mau, ua toe tu o ia mai le oti, le oti o fea o lotui. Tuuga maua malo manumalo, ua manumalo loto taualii e, Aleluia, Iesu Keriso. Le oti o fea o lotui, tuuga maua malo manumalo, ua manumalo loto taualii e, Aleluia, Iesu Keriso. Pepese ma, Aleluia, aua ua toe tu le Mesia, le tamai mamo, na fasia o ia, na fasia o ia ia ola i le tagata, le oti o fea o lotui, tuuga maua malo manumalo, ua manumalo loto taualii e, Aleluia, Iesu Keriso. Le oti o fea o lotui, tuuga maua malo manumalo, ua manumalo loto taualii e, Aleluia, Iesu Keriso. Le tama o e folafolaga sa valoia e perofeta, e afio mai, e maliu o ia, e toe tu mai la tatou Paseka. Le oti o fea o lotui, tuuga maua malo manumalo, ua manumalo loto taualii e, Aleluia, Iesu Keriso. Le oti o fea o lotui, tuuga maua malo manumalo, ua manumalo loto taualii e, Aleluia, Iesu Keriso. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Sa ou nofo toatasi mafaufauga e ua sau tualasi le. fa'ale ua alu ane lo'u fatu pei ata'e mogosina alofa se'i to'u e ane ma'imau le lalolagi tumau ia se mea e tasi lo'u alofa sua malie fa'aniu a'ati lou aiga le mafua'aga tora ea ia e malaga na lamatia e le fili e tele i fa'afiti amusoria tauaga fau auele tu'inanau o'u mana'o ia ua le taulau. Lou aiga le mafua'aga tora ea ia e malaga na lamatia e le fili e tele i fa'afiti amusoia tauaga fau auele tu'inanau o'u mana'o ia ua le taulau o'u mana'o ia ua le taulau. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ua mavae atu aso lelei mo a'u Mafutaga ua e tu i lo'u fatu Masaniga pea nau iloaina Sa sili ona o eva i le masina Se ulou pologa ua laiona toe lagona I lo'u na. Talofa Samoa, ʻO Atesh Narayan, ʻo le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. O fia faatau sau taavale po o i ai foi sau taavale o lo o e manao e faatau atu. O e manaomia se insure po o se nonogatupe tau taavale, faafesootai nei loa le CarNow. Tagai ane i le matou upega tafailagi mo nisi o faamatalaga, carnow.co.nz. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q-Cards faapea Wins Quote i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Talofa, o au o Waleni o se Electrical Inspector Samoa, 35 tausaga o le tautua ma ou resitalaina foi mo le uaeina o lou maota, falesa ma falefaigaluega, faapea le lipeaina o vaivevela ma ogaumu. Valaau mai loa Waleni o le Amos Electrical i le 027 263 6762, 027 263 6762. Measles prevention key messages. Immunization focus. Measles spreads very easily from person to person and can make people very sick. Getting vaccinated gives you excellent protection from measles. It means you don't get sick and you can't pass measles to anyone else. Getting vaccinated will also make sure you don't take measles with you when you travel and spread it to people in another country or bring it home to your family when you return. The measles vaccines is free for everyone 18 years old or younger, regardless of their visa or immigration status. Your doctor should know if you and your family have been vaccinated in New Zealand. Immunization gives you the best protection against measles. If you are not in quarantine, you are feeling well, and you haven't been immunized, now is a good time to do it. Radio Samoa. Whoa, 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 whoa. Oh. Oh, yeah. One and a few, two and a two. Malingi loi mata whaano no le anganga. I le sapele, i lo ufatu, ua mo malie atu. Lagona le mafatia, lagona foi le ootia. E ua misia oe, i lou nei faamoemoe. E ma'i faigata, o le ola faanoanoa. Atumaga o le atu Sarona, faapea foi le vai o i Airona. Se i tali mai, se i mapu ai, o lo'u nei pologa. puapuaga le vai o Arasi. Le a ea sautali lau lupe po whaamalu ai. Yeah, yeah, yeah. Le a ea le umi o unei tinga. Lutia pea ita i peau o lenei vasa. Sina lau olive mai le vao puanea. Se isa ili la mana mea. Atuana o le atu Sarona. Faapea foi le vai oi Airona. Se i tali mai, se i maua ai, o lo'u nei pologa. Manulele o le vao maoa. Se i saili mai o si au rosaua le ilo. Le atu Asia, se i tali mai, la'u rosa po o ola ai. Atumaga o le atu Sarona. Faapea foi le vai oi Airona. Se i tali mai, se i mapu ai, o lo'u nei pologa. Yeah. Ko fea ma fea le itu lalolagi e te i ai. You still Samoa, koe malumalu. No matter where you go, no matter where you are. O oe o Samoa, aua ne i galo le mea. Solo solo uta, baioa, solo pa, manamo aulele. Aue lataiala, aue si umo'o, faapea ma si upapa. Ae fia iloa ngai o piko nu'u, asiasi mai si o mākou nu'u. Afio ai le kaofia malie koa kaupapapa, afio ai le lākou kama, le alo ali'i kupole sava, uso ali'i kāua, mai ngau i ao, alala kai sa leu kongi o le lima makua, faleu pou pe vao kou figa, kou style wa pepesa masiva, so. Solo solo uta, baioa, solo pa, manamo aulele. Aue lataiala, aue si umo'o, faapea ma si upapa. Samoa's a place where we should go. Holly, holiday. Samoa's a place where we should go. Holly, holiday. Hooray, hooray. It's a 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 holly, holiday. Sing that song for Captain Jack. Aiko, aiko, ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko, aiko, ane. I said my grandma and your grandpa, they were sitting by the fire. My grandma and your grandpa, they were sitting by the tree. She talking about henna, henna. Aiko, aiko, ane. In this update, the South Island is in the firing for wet and windy weather. Met Service has issued heavy rain warnings for the Tasman Ranges, northwest of Motueka, Buller, the Westland Ranges, and parts of Canterbury for this afternoon. There's a warning for the Tararua Ranges from 6am tomorrow. Strong wind warnings are also in place for Wellington, Marlborough, and the Canterbury High Country. Meteorologist Devlin Linden says the west coast's expected to get the most rain. Looking at accumulations approaching 100 to 150 millimetres over the warning period, so that's through the next 24 hours or so. 78 people are to be quarantined after coming in contact with measles. Health New Zealand said it's reached out to 286 close contacts since the first case was confirmed earlier this month. 90% of unvaccinated people who come into contact with measles will be infected. Dr Brian Betty says it's one of the most contagious diseases known to man. Just in comparison, COVID had a reproduction number of 2 to 3. Influenza is 1.3, so measles sitting at 12 to 18 is completely off the scale. A man who stabbed a police officer in the head on Queen Street has had his sentence shrunk on appeal. Open Justice reports Vaughan Elliott Zabriskie's 7-year term has been decreased to 6 years and 3 months. He pleaded guilty to wounding with intent to cause grievous bodily harm just 3 days before his trial started. Psychologists said the man's long standing antipathy towards police and past traumatic offence were factors in the offending. An emotional end to the first witness's testimony in the sex trafficking trial of Sean Diddy Combs. R&B singer Cassie Ventura has been given evidence against her ex-boyfriend this week while 8 months pregnant. CNN reports Ventura began to sob on the stand when talking about allegedly being coerced into taking part in prolonged drug-fueled sex parties. That is news. In sport, Jonathan Vegas has kept his nose in front with a two-shot lead after two rounds of the PGA Championship at Quail Hollow. The Venezuelan has carded a 1 under par round to be 8 under for the tournament. Vegas says he's trying to maintain positive body language even if things get hard. And this course is never easy, especially the way it's playing. It's playing long, it's playing tough. Like I said, I just been able to get on, you know, in a good space mentally and about enjoying the process, about enjoying being out here and putting myself in this position. Kiwi Ryan Fox is tied for 7th at 4 under after an even par round and is 4 shots off the lead. The Black Ferns are determined to tidy up their discipline in a bid to avoid back-to-back defeats to Canada in Christchurch. The two teams meet again this afternoon at the same venue of Canada's only ever win over New Zealand in women's rugby. That's sport. I'm Sandy Hodge. 105.6 Radio Samoa. Talei loa fuafua lau ua uma taua. O o le ale pungai ua e faapea mai ai? O fea lou faamaoni, o le alofa e tau i le oti? Talofa i ou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu ma ou loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. O nei mau mea na ou manao i ai, ua lelea uma i le ala. Silasila mai ai ia i nei mea ua ou fai. O lalo ifo le tuugamau ou te tau atu ua ou foi mai ai. Uma atu o si oʻu ola, fasia i taʻifaitioga. Ae mo oe ou te le i faafiti, sa ou faia mea silisili. I le agaga faaaloalo ma le agaga faafetai tele i le agalelei o le Atua, ou te fiafia e faatalofa ia ma ofo alofa atu foi ia te oe, Samoa le atunuu pele i lenei taeao fou, ua alafai i fanuga lelei ma maleifua mai Samoa. Le aso fou, le aso Toonai, aso 17 o Me 2025, tuai laitiiti mai le tatou polokalame ona e fai si pisi o le auala, ia ma taavale sa lavevea i le au i le mea o mea o tagata e leai ni fāiai vaeatu le faafofoga a le atunuu. A ia o le tau o le pisi o luga o le alatele, ae le faaitiitia ai le o a taavale. Ia o le pau la lena o le mea. Soo atu e le isi le isi tua o le isi soo atu ai ma le isi, ae poloka atoa ai le auala ma le motorway. Ia le afaina. O lea tou te silasila mai, I'm all in one piece and safely arrived here. Ia, faatalofa ai ia te oe i lenei taeao, faafetai i lou lavapapale ma lou onosai ma lou faatalitali atu. Ua le lua vaai atu, ua oso i luga i le 600 ma ona tupu tagata o le au faatalitali. Ia tatou te feiloai foi i e uiga fiafia o tala fiafia tatou te talie ai. Ia, o suaga lena o le vaatele e amata ai le tatou polokalame. Lea ua palu ma luilui le tatou tanoa, ia, ma ia faapena foi ona momoli ipu o le taeao, le alofisa, le tanoa ava i lenei taeao fou ua avamua ai le Atua, ia, taumafa se ava, momoli ipu, ia, faapena lava. Na e tago e faataitai mai o le mea lea e te alaala ai. A, te nofo lava faafesagai mai ma le TV ma le ia tou savea ma e tago aso lau ava lea le Atua. Faafetai i lou agalelei ua e taitai mai le soifua o le atunuu i lenei taeao, ia aemaise foi ua matou toe vaavaai atu ia Leiataua, a, faaauauina. E 5 aso e faigaluega ai isi tagata, a o Leiataua e 6. A. Ia lena, faafetai i le Atua, ia, ua na ia faatafatafa ni ao valevale, ua ia faamoe foi i le peau lagavale, a ia taitai mai le atunuu i le soifua laulelei ma le lagi e mama. Ia, o fea foi o lo o fetaaloloai ai ia Samoa i itu e fia o Niu Sila nei, ia ma so o se tafa o le lalolagi, ia, agalelei le Atua, o lea ua taunuu mai ma le manuia le faigamalaga, feiloai ma aiga, ia, faapena foi uo ma e masani, asi mai le fanau ua leva e le i toe vaai i ai. Ia po o i le aoga, pe ua le o toe i ai se isi aoga, ia po ua faigaluega, ae po ua fai foi ma ni aiga. A, ia, ia lena. Malo le malaga manuia i la outou latou i le tai, le latou i le ea, le latou foi i ala. Talofa faapitoa, Lio Faataumalama po o le fetalaiga foi ia Lavea Auava, ia, faafetai ua maua le avanoa e fesootai ai ma feiloai foi i lenei taeao, sau se taimi auliuli fai se tala, ia, ae o le mea moni, Faafetai ua taunuu mai le faigamalaga. Ia, faatalofa i le paia maualuga o le Tafatolu o le tatou va nonofo, paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faale-atunuu, ia, ae ia maualuga se viiga o le Atua e momoli e ana auauna filifilia i fatafaitaulaga e fia o feoi ma le paepaesina o le talalelei o lo o latou tauasuasu le ipuvai o le ola ma taase ona o le galuega a le Atua. Faatalofa ia te oe le faifeau ma le faletua i lenei taeao. Faapena foi ia i latou o e ua malolo manumalo, i latou ua mapu mai i fanua i le tele o tausaga sa utaase ai le galuega a le Atua. Malo fai o le faiva, faiva mamalu ma faiva paia o le Atua ma le aiga Sa Levi. Ia mapu ane laia lea, a o i ai le malosi fai loa ma sou matai, faaee le suafa sao o le aiga ia te oe, ae tautua atu i ai le isi au kinifu ia. Ua aveese a upega faaleagaga o le taua o le galuega a le Atua, le Tusi Paia ma le Pule Laa, a ua faaee atu loa foi ia isi auupega o le taua faaleaganuu, avatu lou fue, avatu ma lou tootoo, faaula ma oe i le tui veevee ia, ma le ulafala lena a le tui manua. Ese le taua o fesuiaiga ma le faatulagaga o le olaga. E i ai e na o i le galuega, foi mai, ua uma le galuega, ia ua omai loa, ia ua seei ma sapi i suafa sao ma suafa matai maualuluga o latou aiga, ia tausi loa ma le aiga ma le nuu. Ia, faatalofa atu ia te outou uma le aufaigaluega. Faafofoga tapuai mai, tama ma nai tinā matutua o tuaasinasina, paaga totino lena le ia taua savea i so o se taimi e afe atu. Faatalofa ia te oe ma ofo alofa atu, ia faapena foi ona faamalo atu lo outou lavapapale i gasegase, ia faapea foi apulusia o tofaga o lo o feagai ma outou. O le tatalo a le ia taua, ia pai atu aao faamalolo o le tatou Matai Sili i le lagi, tafi esea na tiga, vaai ma vai ma avatu ma sau vai o le ola ke inu ma e soifua maloloina lelei ai. Ai se taimi, ia papai foi ai i tatou maketi na, ina ia lausilafia e le atunuu le mea o lo o avanoa ai le vai, ia ma o e faaaoga. Faatalofa faapitoa i le tupulaga talavou o lo o ua malolo mai foi i aoaoga, mai lava i vasega laiti seia oo lava i vasega maualuluga Iunivesite, ia ma matata eseese. Tasi lenei mataupu ou te toe fia papai i ai, leaga o lea e fiu e saili atu se tatou avanoa ma le Pule Sili o aoga uma a le atunuu, faatasi ai foi ia ma le Afioga i le Minisita ia Honourable Seuula Ioane, Minisita lena o Aoga. Sa outou faafofoga foi o ou faatalanoaina i le tulaga o le toe faatulagaina o le curriculum, ia, ma mataupu aemaise foi o le faafitauli o lo o feagai ma le Matagaluega o Aoga, o le le lava o tatou faiaoga. O le solosola mai o isi faiaoga e omai i avanoa foi lea galuega faavaitaimi, ia, ua tasi lena faafitauli, ae le lava faiaoga o lo o faauu atu ma agai atu loa, aoga amata, aoga laiti o le primary school, intermediate seia oo atu i le tulaga lua, secondary, college, ia e oo lava i university. O lo o faapena ona le lava le fuainumera o tatou faiaoga. Ia, faatalofa i tafa e fia o le lalolagi o lo o nopiai ai Samoa, e le gata i inei i Niu Sila, faapena foi Ausetalia, ia, Hawaii, Amerika, le atu Elopa, le atu Asia, le Pasefika, ia, e le mafai, toeitiiti lava leai se isi se atunuu o le lalolagi e le o eva ai ma kifakifa ifo ai se Samoa e oo lava i Iapani ma Saina ma Sasae Tutotonu, the Middle East, ioe, ua la e tafafao ai foi Samoa i ina. La e evaeva ai le laufau malu, leai ma se, ma se toe manatu mai le aiga ma faalavelave ma mea o saoga ma mea la e fai. Ia, talofa e. Ia, o le olaga lava lena o tatou o le diaspora of the Pacific migration and Samoa's migration in particular. They are all over the place, all around the world, the four corners of the world. You will find a Samoan in one way or the other, in this state or the other too. They are all over the place. Ia, ona oo mai lea o le faatalofa i nai uso ma tuafafine paaga totino a le Radio Samoa, aemaise le ia outou o Savea, ma le polokalame o le Gagaifo Faiva, 5 aso o le vaiaso, ia ae taualuga mai i le Tanoa i le Aso Toonai. Luga o le tatou Facebook page, faapena foi ma le tatou YouTube channel. My dear friends, brothers and sisters and fans, welcome back to another episode of Tanoa Ava this beautiful Saturday, the 17th of May, 2025. Talofa atu ia te outou Moana Fili, ia o Tafi Faletuai, faapena foi Inosia Fatumiti, le failautusi o le tatou autusitusi, Amelia Faamoana, malo le soifua ma Amelia, ia faapena foi Fala and Fotu Tafa, o Sia Oti, talofa lava malo le soifua manuia. Share our program, please, brothers and sisters, and all our friends. Share our program not only on Facebook page, but also on YouTube channel. Press the like button, share our program, leave me a comment. I love reading your comments. Today's program, i le tatou polokalame i le aso lenei, e tauaofa'i uma mai ai mataupu sa tatou talanoaina, ia ma faasoa foi ai, ia ma folasia i lumamea, mai le aso Gafua seia oo mai i le aso ananafi. Faatasi ai la ma nisi mataupu taua tele, a o tatou talia ai le toe usuia o le fono a le Palemene i le aso Lua, aso 27 o le masina lenei o Me. A o tatou talia ai foi le mau tele o le faamasinoga. Ioe. Yeah. As we wait anticipatingly the outcome of so many court cases right in front of us, in the Supreme Court, the District Court, the Lands and Title Court, 100 cases that are now being brought forth and has to be touched or even handled by the Lands and Title Court. Le uiga o lena faamatalaga, ova le 100 mataupu ua faaulu mai, ua leva ona toalia. Lea la ua pasia le Tulafono faatasi ai ma lona faavae. Ua uma ona saini le Tamaitai Palemia, saini ma le Ao o le Malo, the Royal Assent. Toe faaleo mai e le Afioga i le Pule Sili o Mataupu o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le a faaauau. Leai se isi malosiaga i tua atu. Tusa lava po o lo o faatali le Faamasinoga Apili, e fai lava le faaiuga. Ioe. Ua galulue ia le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua galulue alii ma tamaitai fomai o le maota gasegase, e sii gasegase uma i ai le atunuu ona o faafitauli o measina a Samoa, fanua ma suafa. Lena. It is now operating, ladies and gentlemen, using the old format and the old law, the legislation that was prepared 7 years ago. 7 years, not 7 years ago, what the making in 7 years. 7 tausaga na tapena ai le faavae lena ma le Tulafono Taoto o Fanua ma Suafa, 1981, lele ua toe faafoi mai. Ua kaputa ai ma le faia o se isi faamasinoga e tutoatasi ai ma lua ulu o le faamasinoga. E le mafai e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ona toe faatotoga se isi faamasinoga e sili atu. Le a le mea e tulai mai ai? Na o le pisa ma le vevesi ma le faamaligitoto, le toto masaa. Ioe, lea ou te faafetai ai au i le tofa na ae a le Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia omai i totonu ma faasolomuli le pili ia e tolu, faapea ai ma le teuteuga o le Faavae. Lea la ua toe faafoi le vai i le mea na tafe mai ai. O le faamanuiaga lena mo le atunuu, ina ia aua ai ne i toe o e lalaga mai ia ivi o i latou, tulou le lagi faasino ia i latou sa lotea faamasinoga nei, ua fai i lagi le tuligasia, ua o i le eleele, a o lea o le a toe o e toe laga mai. A ua 100 tausaga talu ona taoto i lagatonu iuga o nei faamasinoga. Tufa le tatou polokalame, ona e faafofoga lea i le mea o lea ou te mafaufau i ai. Sa ou nofonofo anapo, pei foi ona ou nofonofo ma mafaufau ma tatalo i le agaga o le Atua, faamatala mai le vaega o le faauigaina o le Faavae, a o tapena le Faamasinoga e suesue le mataupu o le tagi a Tuilaepa faapea foi le Sui Taitai ia Lauofo, ia ma latou uma lava o le HRPP, aua e le faapea e se mea a le Taitai ma le Sui Taitai e fai, ia ae nofonofo lau alii, o i latou uma lava, tau atoa ai lava, o le mataupu o le tagi a le HRPP. Ae pei e taulamua ai ia Tuilaepa ma Lauofo. O le a la le mea na tupu? Ah. O le musumusuga lena a le Agaga o le Atua na toe faafoi ai se i tilotilo le Faavae ma lona faauigaina. E le se tatou mea lena tatou nei e fai e le o tatou ni faamasino ma le faamasinoga latou te faauigaina ma faamatalaina. Ioe. A le a le mea na aumai? Na ala ai ona ou avatu ia so'u vaivaiga, o le a outou silasila i ai. E lua mataupu o le a faamatalaina nei i le palota lea a le Afioga i le Fofoga Fetalai. O lana palota na fai na saili ma maua ai le 2/3, o le palota faasui o le Palemene aua lona itumalo Faasaleleaga. Po o Faasaleleaga 2 ea. Ah. Lena, tagata na palotaina o ia e sau i le Maota. O le palota lona lua le le i faaaogaina, o le palota lena e fai pe afai ua tutusa palota a le Maota i se mataupu o lo o fia teuteu, pasia, ia ma tau faaofi. Lea la ua faaaoga ai le palota faasui usufono o le Palemene. O le mea lena, na ou faamatalaina lelei lena mataupu i la'u vaai ma lo'u vaivaiga lena i le Tulafono Faavae at the Constitution over and over and over again. O le a le taunuuga? Afio mai lava le Faamasino Sili, tusi lana faaiuga ma faapelepele, faamoe se i ai se taeao. Written reserved decisions by Justice Chief Justice Satiu Simativa Perese. Ia ae faitau loa, lau mai loa i le aso Faraile. Ia e vaavaai la i ai i le mea o le matamataita ma le faalilii. Oh. Le faalilii, aua e tele mea na faatalitali i le faaiuga lea. Muamua, o le toe foi mai o le Fofoga Fetalai e seei ma tausia le mamalu o lona nofoa. O le tofiga faavae, faafaavae o le Malo. Aua foi, o le alo atu le Fofoga Fetalai i lana faamasinoga ma lana mataupu lea, ae mu foai le Afioga i le Sao Faapito le Palemia, ua latou collaborate ma taupulepule ma talanoa ma Tuilaepa ma le la ituvai o le HRPP, ma lafoai i ai le nofoa o le Fofoga Fetalai, a o lea e le i maua se iuga. Ioe. Le ala foi la lena, na alai loa ona feosoi loa ma Limogi ma Loau, ma ua talai loa. O lea ua uma ona tofi le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai a le Hero PP. Tainoino e. Na ou fai atu lava le lapataiga i le amataga. Aua tou te vavevave. O le oso lena o le oso a Popa. Ou te faamanatu pea, faamanatu pea, faamanatu pea i le atunuu, se i outou faafofoga i ai i uiga nei o tuaiga tagata, lea e folifoli mai i le fia papai i le pule ma le malosiaga ma le power e toe taitai ai le atunuu. Faitau fuamoa e le i fofoa, a la e pese atu lava Savea, se o uiga na uiga o mea o tamaiti. O a tamaiti? Tamaiti mimita, faalialia ia o na tamaiti. Mea o le tofa a le tamalii ma le faautaga a le faleupolu ma le faipule ua ave i ai le tofi o lona itumalo. E fifimalie lana tofa, e le vave oso, e mafaufau i le mamala ma le mamalu o le nofoa lea ua pipii ai lona igoa, leaga o lea ua vave tofi atu e le HRPP ma le manatu o le a secure ai pe faamausali ma faamautuina ai pe i ai foi se suiga o le a tulai mai i le faamasinoga o le mataupu a le Fofoga Fetalai. Na fai atu i ai, sole tamaitie a soia le suetupe i le mamalu o le nofoa o le Fofoga Fetalai. E le i faaeeina atu mamalu o le nofoa. Tou te le i seei i le nofoa, a ua lea ua o nainai le nofoa o le Fofoga Fetalai. Talofa e, pei o lou fai atu. O ai lava na te nainaia tofi faale-faavae lea, aemaise le Fofoga o le Fono. Le nofoa mamala lena le. Le nofoa mamana lena. Ioe. E i ai ona taisu, e i ai ona aitu, e i ai ona mauli e fepeiti ai, e faaluelue ai. Aisea? E lio ai le mamalu o le nofoa. E le omai i ai ni tamaiti mimita faalialia e fai ai ni uiga faatamaiti i le mea lea. E ala le fesili a Savea. Wala, na fai atu foi a e soia ae tou te feai, e oo loa i lea mea, ia o lea o le Fofoga Fetalai lea, talofa e. Te vaavaai atu ai i le hesitant or the hesitation of Loau. Yeah. So he played down being the speaker or the next speaker. Ia le ulu po o limu. Ia alu. Ia lea lava o le Fofoga Fetalai lava lea. Ma le Sui Fofoga Fetalai, ia le Afioga ia Lupematasila. Ia faipule o Samatau ma Falelatai. Ae faatalanoa atu Lupematasila, o ia o le isi sui faaolioli o le Fofoga Fetalai, o le Sui Fofoga Fetalai. Ae fai mai Lupematasila, e faamolemole, mea lava lea ua popole ai le taofi. O lea ua muamua o faapa le tala i tua, ae le i aloaia se feiloaiga ma se tulaga faapena, ua na o ni felafolafoaiga ma ni tala felafoai, ae le i aloaia se leo mai le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, le Susuga ia Tuilaepa. Ia aua nei la, ua faifai nei la o fea ua fesulua'i solo ai ulu o tagata nei i le maasiasi ma le matagā, faamaasiasi aiga, faamaasiasi nuu, ekalesia, faamaasiasi ai le toalua, faamaasiasi ai le fanau. O fea le mea o atu ai lau manuia? Ae a lau alii foi. Lau alii, e na o kau mangu i le vao. Ia ma sue tupe ai. Aua la ne i se isi e faalii ma ita mai le mataupu lea toe avatua, ua o la ua nonofo nei, ua le toe tautalagia le mataupu. Le sau la lea e sau ai nei le Fofoga Fetalai ma le malosiaga ma le agaga lea ua vaavaai atu ua toe faaola uma pu fagota, ia faapena foi ma afi uma malolosi o le sa folau o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Lea la, tele ia o scenarios ma mataupu e ono tulai mai i le aso lea. E ai se taimi ona ou papai lea i ai i ni mea tou te matuai ofo ai, e ono tutupu i le aso 27 o le masina lenei o Me. Ia, toe 12 aso. Toe 10, a leai, toe 10 aso. 10 more days, ladies and gentlemen, the Parliament of Samoa will convene. And in proceedings, o le a silasila laia lea i ai i ni mea e ono tulai mai. Mea muamua e ono tulai mai. Some of these scenarios could happen on that day. Lana sau o le Fofoga Fetalai, tuli lona fia mea ma le toalima. E ono tupu le mea lena. E fai, fai mai se ke ofo li lo ula li se vea ma lo. Alu te fai atu. I will tell it as it is and as I see it. And these could be the scenarios that could happen on that day. Lea ua taua muamua atua. Te mea matautia le mea lena, na ona feiloai a uma na ui o ma osi le taulaga a Salelesi, fai le tatalo, seei ifo loa ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, mataupu o le fono. Muamua, e tusa ai ma Tulafono Tumau. O lea la ua fai ai le iuga ma le Fofoga Fetalai i le aso lenei. Fia me, outou uma ia e toalima o Minisita, ua lea ou te fai atu, o mea nei e ono tutupu. Ae tatou, lea ua ou valoia ma valovalo atu, ae tatou te tapena ma sauni i ai. O le mea lea sa tatau ona faia e le Fofoga Fetalai i le uluai fono lava o le 2025. Ae manatua foi, sa faatalitali le lalolagi ma le atunuu, sa matua tumutumu le Maota Fono ma le Palemene i le uluai fono lena o le 2025. Tusa e aso Toonai ma feiloai ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. Valaaulia faapitoa i le Fofoga Fetalai, ia ou oo atu i le mea o lo o afio ai. E fia talatala ma fofola le fala, e faaite malama ma faailoa ai ni mea o le a tutupu. Ou faapea, o le matua faamanuiaga lenei mea. O se valaaulia faapitoa mai i se taitai o le atunuu, ae o le Fofoga Fetalai o le Maota ma le Palemene e fau ai Tulafono a Samoa. Why me? Aisea? Aisea ua manao ai le Fofoga Fetalai i lou faatauvaa ma lou vaivai? Ae fai mai le faifeau, o le saunoaga a le Fofoga Fetalai, na te faalogologo pea, lava pea, lava pea i lau polokalame ma mataupu e lagalaga mai lau polokalame. O le faataotoga o ia mataupu ma ni mafaufauga o lo o lipoi ai mataupu ia, afai o le Tulafono, po o le Faavae, po o aga fesootai, social development, o le aganuu, o tu ma agaifanua, o le tatou gagana. Faafetai i le Atua i nei meaalofa taua ua amanaia ai lou faatauvaa ma lou vaivai i luma o le Atua ma le atunuu, aemaise luma o le Fofoga Fetalai. O le ala lena na manatu ai, e manaia pe a sue le mea e maua ai le tagata lea o Savea, le ia Taua. Se i sau se i o ma talanoa. Se i ma talatala, ae ese le taua. O mea uma sa ou talanoa atu ai i le Fofoga Fetalai, e uiga i amioga faipule. O upu e soona lalafo e faipule i luga o le upega tafailagi, ae saunoa le Fofoga Fetalai, e te silafia Leiatau. Savea, o le autu atoa lena o le koneferenisi ma le fonotaga a Fofoga Fetalai o le Taupulega atoa o Malo e 56, lea na i ai i Kensing, le isi atunuu ma le atumotu lea i i Aferika. O le autu atoa lena. How do we control members of parliament from abusing social media and abusing others by using social media? Ua aumai na latou aiatatau i totonu o le Maota e faaaoga i fafo mai o le Maota. Upu ia a le Fofoga Fetalai. Their parliamentary privilege is now being used outside of the perimeters of Parliament. And it's now being abused on social media. Leai ma se sese o le mataupu na aumai e le Fofoga Fetalai. E vasaga tutusa lava ma lau tusi atu i ai i le le migao lea e fai soo e afioga i sui usufono, e le gata i totonu o le Maota, a ua tupu i fafo mai o le Maota, outside of Parliament. Ioe. And these encounters worries me. Le a le mea lea ona faapopoleina au? Leaga o upu lalafo ia ou te talanoa soo atu ai i fafo mai o le Palemene. There is no longer a parliamentary privilege to protect you outside of Parliament. O le puipuiga lena ma se faamanuiaga lena o le saolotoga o outou sui usufono, lalafo ai lenei ma lena, lalafo aumai avatu a o lo o puipuia i totonu o le Tulafono o le Maota. Privilege. E te sau loa la i fafo i i, a o le i faia se Tulafono i o, ia na pau la lena o le mea e fai. Ah. E fasi ai loa ma oe e se tagata e le lava le onosai. E te sau ma lou tofi o lou manatu o lou mamalu lena faafaipule, ia e tui ai loa ma oe e le isi tagata e faalelei lona mafaufau, ona ua le lava onosai upu e tou te tautala i ai ma soona lafo i le atunuu. Ae faaaoga sese ai le media. Ioe, lea la ua ou tautala atu ai i le mataupu lena. Ia, toe foi mai lau tala i le saunoaga a le Fofoga Fetalai ina ua ou fesiligia e tusa ma le le amoga ma le avega ma le faafafa lea o le a taunuu nei i ai. E tala, mea muamua, e feiloai le Komisi o le Palemene. Komisi o le Palemene e i ai le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia, ia faapena foi ia le Taitai o le Itu Agai ia ma le Sui Taitai ia po o le latou Failautusi po o le a lava. Ma o i ina e talanoaina ai galuega a le Fono. The parliamentary schedule will be discussed in this Parliamentary Commission meeting. O le komisi la lena, faasoasoaina mai ai ia o aso fono, o taimi fono, o galuega a komiti faatino, subcommittees ma mea uma faapena. Ia ona ou fai atu loa lea i le Fofoga Fetalai, a faapefea la le mataupu lea ua uma ona tusi atu le Taitaifono ma le vaega lea o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia Fiame ma le isi toalima, ia, ma i latou ina ia ua talo le fono e omai, a lea ua taunuu atu le tusi i lau Afioga ma lou Ofisa o le Fono, ua tutuli ma ua faatea, ua le o toe i ai se pati e tutū ai i luga Fiame ma le isi toalima o Minisita. Ataata lava lea o le Fofoga Fetalai, fai mai e te silafia le atu Savea. Ia, tailo i ai, ae ia te au lava ia, tala ia a le Fofoga Fetalai, lana saunoaga. Ou te manatu e le o se mea, le o se mea faigata lea mea. A. E leai lava se aiga e le va le fogatia, ia toe lelei foi. O mea foi ia, o mea faalotoifale. A le faafaletui latou ia. E mafai lava ona fofoa o le mea, ia ma toe omai foi e fai faalelei le Palemene ma le Pati. A ou fai atu i ai, e foliga mai e le oo i se lelei. Ioe. A faalauiloa loa ma ua tusi aloaia ma ua salalau le tala, ia e faigata foi, aua o le a faasuatulia le afioga i le Sao Faapito faapea, oi, ua uma ona tutuli a o lea ua toe o mai. Ia, fai mai le Fofoga Fetalai, e leai se mea e leaga ai lena mea. Mea masani lava lena, a vevesi, vevesi, ia toe omai foi toe. E le i ai ma se mea na sese i le saunoaga a le Fofoga Fetalai. Ua tumutumu ma poto moli i futiafu e tasi i totonu o le Maota ma le Palemene o Samoa. Faatumulia le nofoaga e afifio atu i ai tagata lautele. Faatumutumuga o Matagaluega a le Malo ma tagata uma o le atunuu, tagata lautele latou te fia malamalama ma ua mapu'e ane o latou loto ma agaga i le fia malamalama i le mea lea o le a fai. Manatu ai o se pomu atomika o la e apa. Ae leai. Leai lava ma se mea faapena na tupu. A ia. Ano atu lava uma ona faafeiloai le Fofoga Fetalai, tatalo, faagasolo loa ma galuega a le Fono. Exactly what he told me. In fact, a o le i taunuu le Fofoga Fetalai, ua manatua le Aso Faraile na mafualua, Aso Toonai fai le ma taumafataga, Aso Sa lele atu loa ma ua taunuu i Samoa. Fono ma le Komisi o le Palemene i le Aso Gafua, Aso Lua loa, fonotaga a le Palemene ua usu. O le a mea na tupu? Ba, it was unexpected that a lot of people expected something real, serious, or, you know, it's going to happen. Sau le pale, le a foi le, le Fofoga Fetalai. Fai, fai ia kifiga a le Fofoga Fetalai, uma ai lava le fono, e leai ma se mea e tasi. O ai e faamalolo, a o ai e tuli, a o ai e faatea, a o ai e o e fai. Leai ma se mea. Upu uma lava na na ma talanoa ai. I le tofa la a le Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ia tuuavanoa ai le Susuga Laaulialemalietoa ma le Afioga i le Sao Faapito, get your act together. Do something. Reconcile and reconsiderate. Tufa le tatou polokalame, ladies and gentlemen, friends and families all over. Tufa le tatou polokalame ia tatou o aiga on Facebook and on YouTube. Ioe. Leai se mea na tupu. Na sau ai alii i ina, ua vevela lava le fana taavili. Vevela uma afi o le masini. Amata loa lava ona fatufatu ma faufau mea ua tutupu mai totonu o le Palemene. Ua leai se mea e toe filemu. Seia oo mai i le taeao, ua o ese atoa atu Tamaitai Palemia ma avatu ai ma le isi toaono. Fai ma faatalanoaga ma ofoina atu tofi Minisita, sii totogi, avatu taavale, alauni, avatu telefoni. Ua ave e isi. Faatea uma ma aveese faamanuiaga mai ia Laauli ma isi. Oo mai i le mataupu a Laauli, faamalolo a o talia taualumaga o lona faamasinoga ma ona moliaga. So you see, ladies and gentlemen, If you look at the time frame of what has been happening, it is a hot, melting, boiling pot. E le se. So, to push those things aside, they've already happened. Lea ua tutupu. Ae o le aso 27 la lea o le aso nei. Lea ua ou fai atu ai nei. O le mea lena e ono tupu. I le toe manumalo ai o le Fofoga Fetalai, e toe fo'i mai lona nofoa ma toe faafoe le fono i le aso 27. Talofa e, tafefe e, i le saofa'i mai la le Fofoga Fetalai i luga o lona nofoa. Ma le nonofo atu o le aualii ia na o nei taulagi i le mamalu o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Alo o au, ua leva ona ou le toe fia nofo ai i totonu o le nofoa lea o le Palemene. Ioe. O le fo'i mai la lea o le Afioga i le Fofoga Fetalai, sau ma lana mautū o lana faaiuga ou te matemate i ai. Tafefe. Ua toa le loto o le Fofoga Fetalai. O le faaiuga sa tatau ona ia faia i le uluai fono o le 2025 ae tuu avanoa ia Laauli ma Fiame e o e sort themselves out, tausi le filemu, toe tuufaatasi le pati, ua le mafai. O upu nei e ono fai e le Fofoga Fetalai. I'm not putting words into the speaker's little pocket, bigger pockets, or in his mind and in his heart, or even his mouth. Yeah. O manatunatuga ia o le atou savea ia, ma lo'u vaivaiga i le vaavaai i ai i le mea ono tupu. Scenario muamua lea po o se mea matautia ono tupu, na ona uma o le tatalo faafeiloai, sau ma le mataupu a le, a le, a le, a le Fofoga Fetalai, faatulai ia Fiame, faatulai ma le isi toalima Minisita lea, fafo ma le mafala. The suspension or even the expulsion. Lua upu na. Suspend ma le expel. A suspend faamalolo le tumau ma le Maota. E expel loa, ua outou o ese ma le Maota. E lua, fai, e lua mea e tou te agai i ai. A le agai e fai faiga palota laiti e itumalo ia e toalima, e aofia ai ma le tamaitai Palemia. Vaega lona lua, o le agai sao lava i le Supreme Court. O sao lava. O i ai i ina e aumai ai, saili ai se vaifofo faaletulafono. Ona o laia lea a le o e fai le faiga palota laiti pe o i o i le faamasinoga e ave ai se latou tagi ma se latou faasea i le faaiuga lea ua fai e le Fofoga Fetalai. Ae liliu mai lava le Malo e faaauau le Malo pe afai e totoe se toa-9 mai le toa-16 lea, mai le toa-15 lea. Ae afai e tafa le finagalo ma le tofa e o i o e faamaopoopo le 20 lea a Laauli, ua atoa le fuainumera e fau, e fausia ai ma faatu se Malo fou. Afai la e le polokiki le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ma faatino pea e tusa ai ma aiaiga o le Tulafono Tumau, o lea e lava tagata e fau ai le Malo. Ona liliu mai loa lea, e fesiligia Laauli ma le isi toa-9 lea, po ua malilie i se maliega e taoto i ai, fau ai le Malo. Faatulai mai le Palemia, le Sui Palemia, faatulai mai le Fofoga Fetalai, faatulai mai le Sui Fofoga Fetalai, faataoto mai Minisita. Those are the scenarios that they could happen. Ia, tatou alo i ai i le taaloga lea. Ah. O le isi scenario malie lava e ono tupu. E tutuli atu e le Fofoga Fetalai e o e fai latou palota laiti. Pe o foi le faamasinoga, ae liliu mai ia le afioga i le Sao Faapito, le pelu lava lea alai ona ou fai atu. Pei o le pelu lava lena o lo o uu i le lima o le tamaitai Palemia. E iloa loa o le a tutuli latou e fai le faiga palota laiti, pe toe o i le faamasinoga, a o lea o le a toe faatu se Malo fou e taitaia le atunuu seia aulia le faaiuga o le Paeaiga lenei i le 2026, o le pelu loa la lena. Pei la ona ou fai atu, a faapea ne i te i ua i ai se isi tofa maualuga i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma faapea mai ai, na te teena le fautuaga a Fiame e faataape le Palemene ona o lea e lava tagata e fau ai le isi faigamalo fou. Ioe. Tafefe pe a tutumau pea le Afioga i Le Ao Malo i lana faaiuga ma lana tofa mapo lena, le tofa paia lena. Ae afai lava e malosi atu le finauga a Fiame ma fautuaina pea le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, le pelu lena. Le pelu lea ua leva ona ou failaina ma faamaamaai uma ona itu e lua. Ina tagoia i lena pelu, masalalo ai le Palemene o Samoa ma faataape loa i le taimi nei. Ioe, tulou lava Samoa. Those are simple terms to define exactly the types and the kinds of scenarios that could happen come the next 10 days when the Parliament of Samoa reconvenes. Ioe, le mea lena, i le aso 27. Ia, o le taunuuga la, a le fausia se Malo fou, ua o tagata ia e fai le latou palota laiti, pe o i le faamasinoga, pe faaaoga loa le malelega tauala i le fautuaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, le malelega a le Afioga i le Ao o le Malo. Dissolve Parliament, ladies and gentlemen. Faataape loa ma le Palemene. Ia, bang! Lea la ua faataunuuina loa le finagalo autu o taitai uma nei. In fact, sa le i manao foi Fiame e toe fai se isi mea, ia nofonofo ai pea ia i ina ma tausi lana Kapeneta lena e toa-15. O a mea o vevesi ai ia le la itu ma i ia Laauli ma le latou vaega, vevesi ai pea ae faaauau pea e le minority government to govern Samoa. O maua mai la. So, at the end of the day, ua taunuu la i le manaoga lea ua i ai. Tatou o loa e fai le faiga palota. Ave loa le pule i tagata lautele o le atunuu, fai le tatou palota. Palota lautele. Then that is a huge achievement for Laauli and for Tuilaepa, not for Fiame. E le o toe manao Fiame ma le toa-15 lea e toe fai se isi faiga palota. A lea la, lea ua malilie for the first time, ua malie ai Laauli i le lagona foi o le Taitai o le Itu Agai, tatou o loa e fai le palota. Ea, e nice. Scenarios na Samoa. O ituaiga mea na o le a tutupu mai. Those scenarios that could happen when Parliament convenes on the 27th of June of May. The Speaker will exercise his power to suspend or expel Fiame and her 5 ministers to go and do their by-elections. Second, Fiame can seek a legal remedy from the Supreme Court. The 9 other ministers that are left could rejoin La'auli and the 20 other members of FAST. And that could form a new FAST government. Apart from that, the head of states may rule on the new government that will be formed with La'auli's 20 and 9 others left. Or otherwise, lea manaia talatalanoa le faa-Peretania, faa-Samoa ma le faa-Peretania. E iloa ai laia lea o le faatulagana ia o mea e ono tutupu mai. Malamalama i le faa-Samoa, malamalama i le faa-Peretania. Fiame could advise the head of states to dissolve parliament if there's no other choice. Ia lena. Ah. Tatou o nai a tatou faasalalauga ia. I Samoa, manatua loa le Mana Rentals, e maua so o se taavale e te filifili mai ai e tusa ai ma lou manao. E mafai ona piki le taavale i le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii, faapea lo tatou ofisa autu i Alafua, pe momoli atu foi i le faletalimalo o loo e faamautu ai, a i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai le tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o loo i ai le puipuiga. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy pe faaaoga foi lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 po o le 276 7984. Ma talosaga e transfer oe i le Moana pe asiasi ane i le Facebook a le Moana Rentals po o le tatou upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoluaina oe a o e malaga asiasi i Samoa. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Measles prevention key messages. Immunization focus. Measles spreads very easily from person to person and can make people very sick. Getting vaccinated gives you excellent protection from measles. It means you don't get sick and you can't pass measles to anyone else. Getting vaccinated will also make sure you don't take measles with you when you travel and spread it to people in another country or bring it home to your family when you return. The measles vaccines is free for everyone 18 years old or younger, regardless of their visa or immigration status. Your doctor should know if you and your family have been vaccinated in New Zealand. Immunization gives you the best protection against measles. If you are not in quarantine, you are feeling well, and you haven't been immunized, now is a good time to do it. In this update, Andrew Little has officially launched his campaign for Wellington Mayor. Political reporter Azaria Howell is there. The former cabinet minister is addressing Labour Party faithful today. Little explains the city needs stability and he wants to restore trust in the Wellington City Council. Incumbent Mayor Tory Whanau is not running again and is instead standing in the city's Māori ward. New Zealanders are being urged to be vigilant as 78 people are quarantined with measles. The first case of the infectious disease was confirmed last week and it was linked to overseas travel. The infected person visited a number of public locations in central Auckland. Someone with the disease can infect 12 to 18 people by being in the same room. Dr Brian Betty says people should limit their movements. Don't go to your medical centre, ring up and get medical advice. Really, really important. You don't want to go to an emergency department and spread it. Up to 150 millimetres of rain is expected to fall across parts of the South Island. Met Service has issued heavy rain warnings for the Tasman Ranges, northwest of Motueka, Buller, the Westland Ranges and parts of Canterbury for this afternoon. Strong wind warnings are also in place for Wellington, Marlborough and the Canterbury High Country. Meteorologist Devin Linden says people in these areas could be starting to feel the weather now, but the worst will come later this afternoon and overnight. There's also a heavy rain warning for the Tararua Ranges from 6am tomorrow. Officials have met in Turkey overnight in efforts to end the war in Ukraine, but some big players were missing. Both US President Donald Trump and Russian President Vladimir Putin did not attend. There was a trilateral meeting between the US, Ukraine and Turkey. Russian and Ukrainian officials have also held talks. Talks were supposed to take place on Thursday but were cancelled. US President Donald Trump has promised to set up a meeting with Vladimir Putin ASAP. We're going to get it done. We got to get it done. 5,000 young people are being killed every single week on average, and we're going to get it done. That's news. In sport, revenge is on the minds of the Black Ferns heading into this afternoon's Pac 4 rugby test with Canada in Christchurch. New Zealand was stunned 22-19 in this fixture a year ago at the same venue. 10 of the Black Ferns starters that day have been retained by coach Allan Bunting. Co-captain Ruahi Demant is eager to make amends. There's not many opportunities in sport where you Radio Samoa. 105 Amo. Ua o tō i. fresh like Grip. Then I came across my man, RJ, Parlay in 6, with Tatiana Ali. First Lily Bear, Black Cow, and Whip Pie. Yo, tell me how can I get down? lena o faafiafiaga sui fifiloi o lenei foi aoauli o le Aso Toonai i le tanoaava ma le iataua savea e te maua ai le sao. Faafiafiaga lena mai le autalavou o le EFKS ai Fasi Toouta, ia e manatua ai outou tinā, e ui o lea faatoa uma atu nei lava le tou aso fanau i le la Aso Toonai, ma le Aso Sa, ma le tou aso malolo i Samoa, ia ae le mafai lava ona tuualaloa ai ia le taua tele o outou tinā, ia ma outou tiute ma matafaioi o le pae ma le auli i totonu o aiga, a o isi kiga, e pae ma le auli, a o isi kiga o le au kukuafi lava. Ma manatua ai ia nai tinā matutua. E i ai tinā matutua sa ou faalogo atu i le vaiaso lenei, ua valaau i ai le Atua, ae ua oo i le tai 95, 97 tausaga. Ua ou le manatua ia suafa o i latou ma aiga, ae sa ou faalogologo o talanoa mai tagata i faalavelave ia. Ia, na momomo ai lava le loto ma faapea, talofa e, afai o ituaiga tausaga maaleale ia ua oo i ai ia le tulaga o le soifua matutua o tatou tagata, maeu le alofa ma le agalelei o le Atua i le faafualoa o le soifua. Ia, asu atu vaimalu i puega, aiga, uo ma e pele, ia, pe afai ua faamanava e le Atua ia galuega a ni tinā matutua po o ni tamā matutua foi i lea vaiaso ua tuanai atu, ia, tatalo i le Atua ia maua le faamafanafanaga, ia ma faamaise atu le agaga o le Atua. Faatalofa atu ia Tuilagi Auia, fai mai Savea, ia o lea ou te matua nofonofo lelei i luma o le kipoki koko ma le TV, ia ma tapuai atu, ioe, i ou faiva. Ia, faatalofa atu Tuilagi, si outou aiga, o uo ma e masani ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Napier ma Hastings. Ioe, talofa atu i lou uso ia Soalo Lokeni, ia po o le susuga foi i le alii epikopo, ia, ma Jackie ma le fanau, Lokeni Soalo Lolovai, ia, faapea foi le alii o Isaac, tatou tama o Isaac la ua alu atu ai lava ma nofo ai lava i lalo, ae ua fai ai se faaipoipoga a Isaac. Ae ou te faatalofa atu foi, avea lenei avanoa, faatalofa atu ma faafeiloai atu foi le toatele o le paia ma maualuga o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Melbourne, le state o Victoria, Victoria, state of Victoria. Ae na maua mai nei le tala fiafia lava i le taeao nei, ina ua taunuu atu ma le manuia le pusa vai a le uso ia Manua Eneliko Tusitala. Faatalofa atu Manua Eneliko Tusitala i lau susuga ma le aiga alii, le faletua foi ma le fanau. Ia, faafetai i le faaaogaina o nei auaunaga, taunuu atu ai le tatou pusa vai o le ola faapena foi le vai avoka i lau fanua ma eleele. Toatele lava outou Melbourne, ia, o lo o maua lea avanoa, ia, e lafo atu ai ia le vai o le ola. O le ia taua ma lona au aiga mo outou, ia maua le soifua maloloina. Alofa atu foi i le fanau, tuafafine ia Seraphine, ia faapea foi le tamaitai o Siulepa Maxine. Talofa atu, malo, faafetai galuega lelei o lo o tausia ai ia nai outou matua ma outou saili fesoasoani. A ua le maua i fomai faaneio ona po i papalagi ma latou togafitiga. Ia aua na o le pau lava le mea o le faatuatua i le tala a le fomai. Inu le mea lea, inu le fualaau lea, ae matua e le iloa po o a mea la e i totonu o le... E te inu lava i lou faatuatua i le tala leaga fai mai o le fomai. A o vai faaanamua a Samoa, ia, e fai mai lava i tua o mea e ola i o tatou laufanua, e vaavaai atu lava o la e, o la e a foi e ku'iku'i mai i le maa. Ia, ma aumai palu ma aumai salu, ia, o fua o laau, o lau o laau, o a'a o laau. Ia lena, faafetai i le Atua i ana meaalofa i o tatou augatama matutua ma tinā matutua sa avea o ni taulasea, ia ma latou loa fai mea ia o vai. Aua pei ona ou fai atu e talie ai lava foi tagata pe a o le tele ia o vai faataulaito a le matou tama matua ia Soalo. Soalo Leutele Iopu Initia. Ia, a faapea la o lea o le a test ia ma taste le vai, ia o matou lava nei o lana fanau. E a foi, e aumai tamaiti ia mai e inu le mea lea. Afai e le aumaia ni tamaiti ese foi lele, ne i te i ua oti ai se tamaitiiti tupu, a foi lele na gasu laia lea ma molia i le Tulafono, ae fai mai, aumai lau fanau e omai e taste le vai. A oti lava se pogaua peipeai aua leaga e le o ni tamaiti ese o lau lava fanau. E tulou lava Samoa, o tala malie aua o tala na a toeaiina. Ioe, a tau atu upu na ae feosoi le faalii ma fai mai o a ma... A o upu na ma tala malie na a toeaiina ma olomatua e fai lava i taimi uma. Ou vaavaai atu i le tele o le text lea e sau ia ma le imeli e tusa ai ma scenarios ia e ono tupu mai, e ono tutupu mai i le aso 27, aso 27 o le masina lenei, lea e toe tauaofa'i ai ma usuia le fono o le Palemene, ia ma mea e ono tutupu mai i lena feiloaiga i le aso lena. It's either a make or break. Ae manatua foi, o lea e faamalumalu mai luga i i le tulaga o le pasia ma le talanoaina o le Tala o le Tupe. Lea foi na taua i le polokalame o le Fola le Fala ma le au tusitala ma le au faasalalau i le aso ananafi. Ua see ese ia Fiame ma le 15 o le minority government o lo o latou taitaia le Malo i le taimi lenei i faiga faavae e pei la o le Tala Faaopoopo o le Tupe. Ua leai se Tala Faaopoopo o le Tupe lea ua le folasia i le Maota ma ua le talanoaina foi. E le gata i lea, ua see ese mai le faiga faavae sa talanoaina ma pasia i totonu lava a o maopoopo ia le vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Muamua, toe faafoi le nofoa ma le tofi o Saleaula. Ua nei, talu nei na va le fogatia, ua le o toe aumaia le mataupu lena. Ua faamoloau atu ai lava ma tiai atu ai faapena. Le a le isi vaega lona tolu? Ina ia onosai pea ma taumafai e le faapea o le a o atu loa faataga le resitala online ina ia teuteu ai Tulafono o Faiga Palota, ina ia taumafai pea e faamama avega mo Samoa ma le afe ma le afe ma le afe o Samoa o lo o alaala ma papaaao i fafo, ina ia faigofie ai ona fai so latou sao i le tofiina ma le sailia o le faiga o le latou palota mai atunuu mamao mo latou sui faipule i lea itumalo ma lea itumalo. Ia te au ia, ou te matuai ou ofo lava pe afai o se faiga lea o le a taotaomia ai pea le aiatatau a tagata, a o fea la, fea la o i ai le Pati Faaupufai latou te puipuia aiatatau a tagata? Tasi lea aiatatau taua tele ua tele na masaa ai le toto, maliliu ai tagata i isi atunuu. O le latou finauga ina ia faaaoga le aiatatau o le tagata e palota ai ma filifili sui o lona itumalo, po o sui faatutu e o e fai i latou ma fofoga o tagata ia e le lagona o latou leo i totonu o le Palemene ma faalagamaea o upufai o Malo. A o lea lava e taofiofi ma mau e le itu aemaise le toeaina o Tuilaepa. La faafefea la tatou le mafaia ma isi atunuu ia latou te faatinoina nei? Tahiti, lele ua amata ona fai e Toga, fai e Fiti, fai e Niu Sila. O le a le mea tatou te palaaai ai e faaaoga le technology? O le mafuaaga, o le tausisi lava ina ia faapumoomoo ai le faatinoina o le palota, ma aua ai ne i sosolo atu lena manuia i aiatatau tutusa a tagata o Samoa o lo o alaala ma papaaao i fafo. A tatou faalogologo nei i ai, pe afai felafolafoaiga, e leai lava se alofaga. Fai mai na fai i le vaitaimi o Mataafa, fai i le vaitaimi o Vaai, lea foi ua fai i le vaitaimi o Malietoa, fai i le vaitaimi o le Afioga i le Tuiatua, Tupu o Tamasese, fai i le vaitaimi o Tofilau. Le a la le mea e le mafai ona tatou suia? Se i vaavaai ia te outou tou te nonofo i Samoa ma alaala ma papaaao ai ma outou o i faiga palota. E tai pisa lava i faiga palota uma ma faiga palota uma, paeaiga ua tuanai atu. Ioe. Ae le pisa lava nei atunuu. Le a la le mea ua le tatala ai le vaifale ina ia mafai ona maua e isi tagata o lo o alaala ma papaaao i fafo? Aua o le agaga moni lava lena na faatino mai ai le anavatau lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E avea foi o se taui lelei mo Samoa o lo o alaala ma papaaao i fafo, faamama avega i le totogi o le pasese ma alu atu i maila e fia. Ae ua avea foi lo latou sao i matau ma le tautua ai taumalele i le fesoasoani atu i le tamaoaiga o Samoa ma lana Tala Faatatau o Tupe i tausaga uma i le va o le 700 miliona i le 800 miliona international money remittances from overseas citizens of Samoa that are sending money week in, week out from all over the world. Ia, le a la le mea e le faia ai lena vaega o se meaalofa, o se taui lelei mo le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i fafo i lana aiatatau e faatino atu ai lana palota i atunuu i fafo. O lona amanaia foi lena o lona aiga ma lona atunuu ma le alofa faaauau pea e lafo atu ai tupe ma fesoasoani atu. Aua o le mea lea na faamalamalama e Tuilaepa i le tele o tausaga ma le HRPP, faapogisa ai mata o tagata ma lagona o tagata, ma taitai sese ai ma le manatu lea, leai, o outou a tupe ia e lafo atu, na o outou aiga lava o lo o aoga i ai. Se i outou silasila i ai i le mea e tau o le taufaavalea. A, na e iloa lelei lava. Na e faalogologo mai le au media a laualii ia ma e faasagasagatau mai. Issues nei tatou te talanoa i ai. Ua leva ona faapogisa ai e Tuilaepa ma le HRPP mata o tagata ma lagona o tagata ma ua faapea e sao la Tuilaepa, tatou tupe lava ia e lafo mai, na o tatou lava e aoga i ai. Se vaavaai i ai i le sese i sini o nei mea faaupuga tau faavalea. A ua uma ona faamanino lelei le taua tele o tupe e lafo atu i fafo. International remittances, e le na o lou aiga e avatu tupe na fai mai laia le, ia o le tatou tupe lea, fia selau e afe tālā lea na aumai mai Apai ma Lafai, o fanau a le toeaina ma le olomatua, tatou saofafai i luga o le laulau, ae tufa tatou tupe, avatu lau $100 lele e lamulamu mai i ina. Ua outou silasila i ai? The simplest way of putting Tuilaepa's statement about us sending money over to our families only benefits our own families. It doesn't go out beyond that circle. Ia saulo ma le faamalamalamaga. Oh. E Minisita o Tupe, ma ua leva ona ou malamalama ma, ma, ma tau atu pea, tau atu pea i le atunuu. Le faagaoioiga o tupe ia e maua atu, e lafo atu ia i tatou. E fai le exchange rate, international exchange rate, ona taofi laia lea o le exchange rate lena i le tupe Niu Sila, po o le tupe Australia po o Amerika, e nofo i inei, ae faaliliu le tupe i le currency a Samoa. Ona alu laia lea o le international exchange rate lena i totonu o le tatou faaputugatupe ua faaigoaina o le Foreign Reserve a Samoa. O lo o aapa i ai le Malo i lea taimi ma lea taimi, faatau atu ai isi oloa mo le atunuu. Ae a taunuu la le tupe i Samoa, ua tala i tua e le toeaina ma le olomatua, e le faapea e avatu loa ai le tupe. Fai ai se tou supo kupe po o se tou falai kupe. E alu le currency e faatau ia Frankie. E alu i le maketi, e alu i le fale i'a, e alu i le faleoloa lena le faalotoifale, your local shop and your local dairy. E fepasia'i le la tupe i le taimi o fefaatauaiga. E alu i o i le Bluebird, e alu i o i le mea e vili ai le sima. O vaega uma na e tofusia. E alu i le utuina o le penisini. E alu i le fale inisinia o lea e fai ai le taavale. So you see, the trading off of that currency in Samoa That currency floats within the local community and the local economy. Tamaoaiga faalotoifale lena. Ia, a o le faavaleaina la o Samoa i le fai mai ai, ia o kou a tupe na, lafo mai e manuia ai kou aiga. Vaai le ova mo le tau faavalea. Ah. Tatou tilotilo i faiga palota o le a sau nei. Ae tatou te le i o i faiga palota, ia, avea foi lenei laolao e faalauiloa atu ai i le paia maualuga o le mafutaga a le tatou nuu o Asau mai le motu tele i Salafai. A, lea faatoa ou maua le tala nei i le taeao ma ananafi. O le faamoemoe lea o le tatou nuu atoa, ia ma le Komiti Faafoe a le afioaga o Asau, vaeatu le paia i aiga o Mavaega, aiga o Tapaau, ia faapea foi oe le Pule ma le mamalu i le Usoalii. A, o le afiafi ananei o le a fai ai le tatou siva, masalo o le siva mulimuli lena o le sailiga seleni lenei, o le a se mea e maua mai ai? O lo outou ao mafola ma le ao foai ma le alofa tulai, ia, o le a fai lena ma ou sao, ia, a o faamoemoe ia le Komiti e malaga atu i Samoa, fai so latou sao i Matau, se latou meaalofa i le faamanatuina o le 150 tausaga o le lotu faamanatu, ia ma le tapuaiga ma ma le Ekalesia i totonu o le tatou nuu i Asau. Ia, ou te iloa foi e le mafai ona le afio atu ia le Afioga i le sui usufono, le Afioga ia Fao, ia, ma ou te iloa foi o le a tumutumu atu o tatou aiga, le fetalaiga foi a Tupai, Namulauulu Hauai, fofoga mua o le Vaimauga, ia, le fofoga o le aiga Sa Fao, ia, aua le faamoemoe o le tatou, tatou nuu ma le tatou aiga. Ta le itula e 8 ua tatala le faitotoa o le Paradise Night Club i Otara. O le au atu ai ma le agaga faaaloalo i le toatele o le tatou mafutaga, aemaise foi o uo ma e masani, o Paolo ma ni gafa sili i lagi e malu ai lo tatou nuu o Asau i tafa e fia o le lalolagi, aemaise Niu Sila nei lea e fai ai le faamoemoe lea i Aukilani lava i Otara Paradise Night Club i le afiafi o nanei. Maua le sapa, ia, a o le ulufale e $10. Taua lena, malaulia ai au uo ma e masani, ia ma omai e faalogologo, o le a toe faalogologo ai foi ma faafofoga le atunuu i siufofoga matagofie o le tatou faaili lauiloa numera tasi sa i ai i le tele o tausaga, le Gata Ula Band. My brother Eteru, ia ma outou, o le au pepese, o le a faafiafia ai i le afiafi ananei. Tafefe le mea o le a tupu nei i le Aso Gafua. Ona oo mai lea o lau talanoa i se popolega o lea ua i ai i le taimi lenei. Pei ona saunoa ia le Afioga i le Komesina o Faiga Palota a le atunuu, le Afioga ia Tuiafelolo John Stanley. O lo o toa le lesitalaina o itumalo tu taulaga nei i le Fale Vaimauga faapena foi ia Faleata. E feoloolo nuu i tua ma afioaga ma itumalo i tua. A o nuu tu taulaga nei, po o itumalo tu taulaga nei, e tiga ona faafofoga i le tulaga o le logologo e afifio mai e faaaoga le taimi o le ofisa ma le aufaigaluega ina ia mafai ona vave ona lesitala. Ia, a fika la i ai, fai mai e silia le 7,000 tagata o lea itumalo ma le itumalo, ae le i taitai oo i se afa ia le tulaga o i ai le lesitala. Ia manatua, o le sala, e le lesitala e 2,000 ae le palota e 200, ia pe $100 ia le sala. O le ala lena, o lea e faalogologo mai ia le tatou atunuu i Samoa, ia faapena foi ia le tatou tanoaava o le alofisa o Tumua ma Pule, ia ma le paia i aiga, auo ma e masani e masani ona afea le tatou sualofi po o le ava lena a Tumua ma Pule i le maketi o Aliki i Taufusi. E logologo ifo ia tatou itumalo. Faatalofa atu i lau fetalaiga Tuisamau Taliaoa, ia ma le tausi, ia faapea foi ia le tofa ia Fofogamua o le Vaimauga, ia po o le fetalaiga foi ia Namulauulu po o le tofa ia Fao a Tupai. Ia faapea foi lau Afioga Savea, le fofoga e osi ai le taulaga i totonu o le Maota Fono ma le Palemene o Samoa i le tele o tausaga sa faatino ai e lo outou tuaa ia Sogi Alofa ia lea galuega, ia lea ua outou mulimuli ai tulaga aao o lo outou tuaa. Tele video sa ou matamata ma ou toe tomanatu ai ma toe tepa i tua i le galuega tele sa faia e lo outou tuaa. E malu ai le fono ma osi le taulaga. E valavala-au ua itu ma agaga ma mauli o Samoa ina ia omai e faamamalu le fono ma faalogologo ma taputapuai i mataupu o le fono. Ioe, ese le taua o lena galuega sa fai ma faatino. Faatalofa atu foi i susuga i faafeagaiga e masani ona afea ia le sualofi lea o Tumua ma Pule. Malo le tatalo ia te outou, taua le tele o taimi tatou te feiloai ai i ina i le alofisa o Tumua ma Pule. Ia ma maua ai foi le avanoa e talatalanoa ai ia ma faasoa foi, aua e pei ona ou fai atu, i upufai o Malo. Aemaise foi o le talanoaina o tu ma agaifanua o le tatou gagana. Aua o i i le tanoa lea e sufi ai le tofa ma le faautaga i le toatele o tupu ma ee ma faleupolu e lolofi mai ai. E tele ia o mea aoga e maua mai ai. Ioe. Ia, o le tele foi o le aukalapepelo ia. Ia le kali e mai a Taliaoa ma Fofogamua. Ia, faatalofa atu i lou uso ia Tupai. Alo Tupai, na muamua sa e fiafia ma e aulelei i lou laei. Ia, faapea foi le uso ia Pule. Faafetai atu le tautua lelei i mea fai a le tatou atunuu, o mea fai a le tatou aiga, o mea fai a le nuu ma le tatou itumalo i so laua. Ia, ma isi faalavelave e tele ua tuanai atu o le tatou aiga. Faafetai, tautua lelei, ia, agalelei ma faamanuia le Atua, ia maua ni lua taitoalua. Philip Vili, talofa lava, malo le soifua manuia. Faatalofa i lou uso i le susuga ia Leaupepe Willie. Faatalofa i le susuga ia Afa Godinet, talofa lava malo le soifua manuia. Ia, le taua lena. Tatou te faalototele i o tatou taitai ia faia le mea sao. Lea la, ua alu alu suaga o le vaatele, lea la a toe foi mai le Fofoga Fetalai e fai lana faaiuga ma e talitonu mai se isi. O le avanoa na tuu atu e le Fofoga Fetalai ia Laaulialemalietoa ma Fiame ina ia toe faia se isi faatulagaina o le tuufaatasia ma le faalelei. The consideration of reconciling is very important, and that's why the Speaker gave the opportunity and gave them time to do so. Ae vaai atu lava le Fofoga Fetalai, e leai ia. Ah, na ala ai ona ia le faaleoina le mea sao lava sa tatau ona fai i le aso lena, o le tutuli o tagata ia. A lea ua alu alu suaga o le vaatele, ua vevela tele le mea. Manatu loa ma le Fofoga Fetalai, ia lelei la, I will get over my case. Se i ou manumalo la i le finauga lea. Foi mai loa. Ia, ou te iloa o ituaiga scenarios na o lea o le a fai nei e le Fofoga Fetalai. Ioe. O le mea na tatau ona fai i le vaitaimi lena, a ua le faia ona o le manatu atu i le va nonofo ina ia toe teuteu ia le Vaega Faaupufai, ae leai. Sau loa ma le tamaloa. E uma loa ona manu le fono. Ia, o le mea lena, o lea ou te, o lou vaivaiga lena, i lau tau matemate lena, i se mea e ono tupu mai. And it's not just one scenario there. Oh. Faatea, o ese, aua ua le o toe i ai se latou, e ala ona mafua lau tala lea. O le tusi lea a Laauli e faatea ai le Fofoga Fetalai, e faatea ai le Tamaitai Palemia ma le isi toalima o Minisita, ina ua latou filifili lava latou e le toe omai i se fono. Tusa la ua faatautee ma itui i Tulafono Tumau a le Pati Faaupufai ma le Faafaletui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua le faatasi na le omai, ua le faalua, ua faatolu na le toe omai i se fono. O lona uiga, ua tavavae lava i o latou lagona, e o ese e le omai, a le o lena, o lea foi la aumai ia le latou tala, e le i lava le taimi e logo ai i latou e faatino ai le fono. Na oo lava i le AGM, lea na tatou matamata uma atu i ai. Ia, o le teuteuga la o le faavae, o le faafaletui o le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua faamalosia ai, ioe, faamalosia ai. O lona uiga, a avatu le faamasinoga, e tatau ona aloaia e le faamasinoga le faaiuga ua faia e tagata toatele, the majority of the cookers of the fast. Ia, tatou nofonofo ma matamata ma faatalitali pe faapei. A, a lotu i lagi, auia, ia, ma la outou kipo koko mai ina, Tax Maxwell, o Tau Maxwell, o Philip Vili, se i sue atu lava le faamanuiaga lea o le aso fanau lea. Sent mamao mai lava i lalo. Faatalofa atu. Lea. O le Onosai mai, onosai mai, ioe. O le alofaaga ma le faamanuiaga faapitoa lava lenei. O le faamanuiaga faapitoa mai le Tanoa ma le Iataua Savea faatasi ai lou uso ia Leaupepe Willie. E faamanuia atu ai i le alii o EJ o Emil Junior Fabricius, atoaga o lona 21 tausaga today. Emil Junior, happy 21st birthday today. O le alii lea, o le o le alo faasino i le tamaitai po o le tinā ia Teuila Akui. Ia, o Teuila Akui, o le alo laitiiti lena o le susuga ia Niki Akui, ia, ma le faletua ia Mavis. Ia, manuia alii lou aso soifua, Emilio Fabricius, po Emilio Junior Fabricius, and that's from your uncle, Le Aupepe Willie from down in Christchurch. Oh. Na ua oo atu i ina ia tafaoga ma vaevaega a le a le susuga ia Leaupepe Willie. Faatalofa faapitoa i lou uso ia Taniela, ia ma le faletua ia Matatufu, ia faapena foi le nofo a alo ma le aigalii, aemaise si ou si ou lua tama matua, ua misia foi outou i lo tatou va nonofo i lo tatou tuaoi ma le fetausiai i le tele o tausaga. Ia, ae faafetai i le Atua o lena ua mapu atu foi ia ma see atu i lo oulua lava foi falemotu ma le fanau, ia, ma o se siosiomaga taua lena o le taunuuga o ni galuega lelei sa foufou i le tele o tausaga ua mavae. Ia, alofagia e le Atua, ia maua le malosi ma puipui foi i galuega o lo o faatino, tausia ai le aiga, tausi le tama, ia, o le aitaumalele i o tatou aiga i Samoa. E le mafai ona faagalo atu lau susuga Taniela, ia, ma le faletua, po o le tuafafine foi ia Mata, ia, ma si ou lua fanau. Faatalofa atu i le uso ia Aumatagi Masi, malo le onosai, malo foi le faapalepale i lenei aso, tiute ma faiva alofilima. Alpha Godinet. Fai mai Alpha Godinet. I really, really hope that the Speaker of the House will announce on the 27th of May the very best option or scenario so Samoa is able to move forward and that all critical issues can be resolved. Exactly what I said. You know, so anticipatingly waiting for that day to come, we are also anticipatingly waiting for these court cases that are right in front of our eyes. Ioe. Lima vaiaso lea ua faatulaga mai e le Faamasinoga. The court has scheduled 5 weeks to have a look at the hit and run death of Tuau, starting from May the 6th, the 26th. Aso 26 la, tusa o le aso Gafua, le va, tea mai le vaiaso lea ona tua, e avau ai ia le faamasinoga lenei o le sailiga o le amiotonu po o ai tonu na maliu ai ia ia le tama o Tuau ae sola, a, tama talavou lea. E fai le aso 26, ae aso 27, usu le fono a le Palemene. So you see all these interactions and intertwined court cases, parliamentarians, and everything else. The turmoil, political chaos, political crisis, they are all meshed up in one big boiling pot. Le apasaka le lua makua pupunga a le mea. So on the 26th, amata ai loa la ea lea o le faamasinoga lea. Police versus Sam's testimony. Police versus Sivai, Sam's wife. Police versus Lio Lavea Faataumalama Auava. Vai. Police versus Fepuleai Faimata. Police versus Lise Marie Schmidt. And then finally, Police versus Laaulialemalietoa Polota-i-Vao Fosi Schmidt. Tele faamasinoga a leoleo. Ioe. Ona toe liliu mai laia lea i le aso 3 o Iuni, toe valaau foi le mataupu, Police versus Lise Marie Schmidt because of her letters, o ana tusi ma ana tusitusiga ia Na avatu i Le Ao o le Malo, ave i le Loia Sili, ave i le i le Komesina ma le Minisita o Leoleo. Connecting Fiame to the killing and the murder of Doctor Professor Caroline Sivaiana Cabot. 19 charges. Ioe. 19 moliaga. E ai ma isi moliaga e fai mai alternative charges po o ni moliaga faaopoopo. E i ai le sootaga agai i uluai moliaga. Ia, lou tilotilo la i ai. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu faamasinoga. Lea o le a gapa faatasi i le taimi e tasi. Leoleo, fetaui ma Sam ma lana molimau. Leoleo, fetaui ma le toalua o Sam. Leoleo, fetaui ma Lio Lavea. Leoleo, fetaui ma Fepuleai Faimata. Leoleo, fetaui ma Lisa Marie Schmidt i le mataupu e uiga ia Tuuau. Leoleo, fetaui ma Laauli a le Malietoa e uiga i le mataupu a Tuuau. Ioe. A silasila foi la i le Faamasinoga o le aso 3 lea o Iuni, lea e valaau ai le mataupu lea a leoleo faasaga ia Lisa Marie Schmidt ona o tusitusiga ia na aumai e le tamaitai e faapipii ai ma le aafia o le tamaitai Palemia i le fasiotia o le tamaitai fomai polofesa ia Doctor Professor Caroline Gabbard. O le tusi lea, po o tusi ia na faia e Lise, na tuuina atu i taitai o le Malo, e oo lava i le Ao o le Malo, aemaise le vaega autu o suesuega a leoleo, ina ia fesoasoani atu i le latou suesuega o le maliu o le tamaitai fomai. A o le a le mea lea na tupu? E le i fesoasoani i ai. E momoli atu i le tagata faamatalaga e uiga i le mea o lea na te iloa, ae aumai le mea, ua liliu mai le matatao, faasaga mai leoleo, loka ma molia. O le ala foi la lena o lea e tulai mai ai ia feeseeseaiga ia, ma ua faapena foi ona nūnū ai tagata ma le fia o e ave ni tala ma ni faamatalaga ma ni molimau i leoleo. Aua na pau le mea la e manao ai ia leoleo, fia faalogo i mea e fia faalogo ma talitonu i ai leoleo. Ona o le popolega o tagata, e o atu e avatu ni auala ma ni faamatalaga e fesoasoani ai i le latou mataupu ma latou suesuega, ae liliu mai leoleo, loka. Ah. This letter was meant to help police. The whole intention is to make known to police that these are leads to help them with their investigation. But police turned around and arrested these people that came forward and produced these leads and the information, practical, important information, and these informations should be treated seriously. So se faamatalaga itiiti faapenei e mafai ona tata'i ma avea ma mafuaaga e taʻitaʻi ai le suesuega agai i se isi vaega e taua atu o lea na aafia ae le i iloa e leoleo. Faatalofa atu i le susuga ia Tupu Pauli, ioe, ia faapena foi ia Inosia Fatumiti, Opi Toomalatai. Fai mai ia, ave sao lava ia le apiliga o le, o le apili a le au goopa. Ia lena. Ou faalogologo atu aua o le tausaga lenei e atoa lelei i ai le 20 tausaga talu ona faavae mai ia le Campus of Hope, le lotoa o faamoemoega ma le faatuatuaga. Le vaega o le Samoa Victim Support. Supporters Group e le tinā ia Siliniu Lina Chang ma le toatele o nisi o tamalii ma failauga faapena foi faletua ma tausi o e sa fai lo latou sao ina ia taofia ai sauaga ma fesoasoani atu ia i latou ua sulufai mai, ua le malutia lo latou saogalemu i totonu lava o le siosiomaga o latou aiga. Aisea? Ona faavalevalea le tama, ona nofo ai lea ma fai mea leaga i lana fanau teine, ae matua faamoamoa foliga ma le tino o lona toalua. Tulou lava le faafofoga a le atunuu, aua ua oo le taimi e mafai ai ona tatou talanoa i ituaiga faasoa ia. Lea la ua atoa le 20 tausaga. O lo o i ai ma pepe i o na avatu le 20 tausaga talu ai, o lea ua matutua ifo ai. E i ai ma teineiti na o atu o le tai 8 tausaga, tai 10. Fai atu vaavaai i mea leaga ka maloloa pe ni mea ola vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. O le mea ola e le iloa ola ma mea o le uiga faameaola. E le iloa ni va fesootai ma le ma le isi, ma isi mea ola. Kusa pau uma. Aua o le faauigaina lena i lau faatusatusa i ai i amioga ma uiga ia e fai. Mataga. Ioe. O le a la le mea lea ua tulai mai? Ua matutua ifo tamaiti ma teineiti i totonu o lenei nofoaga, ua malutia ai lo latou soifua laulelei, soifua maloloina, soifua aoaoina, ma le saogalemu ma lo latou saolotoga. Ua oo mai le taimi ua tatau ona toe faafoi ai tamaiti i o latou aiga. Ua iloa faaopoopo, ua iloa toese, ua iloa faatele. E o tamaiti la ia latou te malamalama lelei i le faavae ma le Tulafono Faavae o le matematika lea e finau atu ai Laauli ma ou te finau atu ai foi. O le 10% o le 51 o faipule, o le 5.1. A o lea e fai mai le aualii ia, o le 6. Ia lea la ua dementia atoa ai ia le tupulaga ma tamaiti i lea faataitaiga o le tupulaga faasese mafaufau tau faavalea. Faigofie latou ia. The most basic fundamental rule of law of mathematics. 10% of 51 is 5.1, not 6. Malamalama ai tamaiti i le victim support. I mea valea le au dementia ia le e omai nei. E oo lava ia te outou faipule ia lea tou te aumai lava le mataupu lea. O le faigofie, it's only 5.1, it doesn't reach 5.5 where you can automatically round it up to the nearest whole number, which is 6. Now it's 5.1, you know the rule. It's only obvious that you will round it down to 5 only. Ae fai atu lava, e fai e faavalevalea, ae fai lava. Finau malosi mai lava e faavalevalea, ae fai lava. Ia na mulimuli pogisa atu ai lava ia lea o le toatele e oo i nai fanau. Talofa atu, le moni vaivai, malo le soifua manuia. Te le o iloa po o soifua pea ia le uso matua sa avea ma o matou epikopo i lena vaitaimi o le susuga ia Taualii Ene Vaivai ia ma si ona faletua. Ioe, avea ma matou epikopo i le tele o tausaga ua mavae i le Warota Liahona i Scotia Place. Ioe. Back in the 1978, Ia, le taimi mulimuli na ou vaai ai. Lau susuga lea Moni Vaivai, vaeatu ai ua e pale le suafa. A maua se fesootaiga pe afai o soifua pea ia le susuga i le alii epikopo ia Bishop Taualii Ene Vaivai ma le faletua, momoli atu i ai alofaaga. Afai foi o lo o faafogafoga mai i Ausetalia po o fea lava o Niu Sila nei, Alofa atu Leiataua Savea ma moomooga lelei, ia maua le malosi ma faafualoa le soifua. Justina Tuimavave, talofa lava, where are you in Samoa? Greetings from Australia. Ia, le uso ia Esau J. Moores. Malo le soifua manuia. Ia, faafetai mo le mafuta mai. O Alofa and Fui. Talofa Alofa and Fui, why me? Siliana, talofa lava. Ia, faapea foi ia Amelia Faamoana. E i ai le aso tatou te feiloai ai le toatele o outou. O lo o fuafua ia se malaga taamilo. Se taimi lata mai ae o le a logo puialii o tatou aiga ma le tatou mafutaga a le Tanoaava ma le Gagaifo Faiva, ia faatasi ai ma le Fono Faufautua. A le Mau, talofa lava malo le soifua manuia, o fele te valaau mai ai, ua ta le 3, i ua ta tonu lava le 3 foi ia matou. Kane Demon, o Taimane Puna, Pusa, talofa lava Taimane, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Sopo Tuiloma, ia outou uma lava le toatele o le tatou mafutaga. Lena Taulapapa, ia o Sologa Alii o Aana, ia e ese le matagofie o le a foi a e vaavaai nei i igoa o tagata. E fou lea igoa i lau faalogo. Ia, e ese foi le sipelaga ma le faaleoina o isi igoa e o mai luga. Ia, e te iloa lava igoa, igoa sao, ae te iloa foi igoa foi lele fake names ma mea faapena. Ae aua ne i galo ia te oe, talia atoa tatou o le au palauvale ma le au faiupu sa i luga o le tatou polokalame. Faalava ai le sau atoa ai le tatou numera ma tatou, manaia lena. Faatalofa atu i nai ou aiga ia ma nai ou uncles ia, toeaina o le afioga ia Masoe, ia faapea foi ia Tuimaualuga. O le ata ofa Falemoa Faasavalu, malo le soifua manuia, watching you from Australia. Ia, tufa le tatou polokalame. Duffy Style, talofa Duffy, malo lava le soifua manuia. Na Faatali Utuveli, malo, ia, malo, faafetai le mafuta mai i le tatou auaunaga ma le tautua i le tanoaava i lenei foi aso Toonai. La tatou o e vavae foe i nai musika ia faanofo fimalie ai oe, na o se lapataiga. Lapataiga lea o lo o avatu to the whole of the South Island. An alert and also a warning about strong winds and heavy rainfall all around Wellington and Christchurch. Nisi na nofoaga e i ai ia i le afiafi a nanei. O le a umi na timu, mai fai mai e 150 i nisi o le mafiafia o le suavai mai i timuga ia o le a amata atu nanei, po o le ta o le 8, po o le 10, 12, faasolo atu ai i le aso atoa, le poa ma le vaveao a nanei. Lea la ua logologo puialii ma lapatai atu Leiataua Savea i le tatou polokalame lenei i le aso lenei. Outou uma ia e faafofoga mai i nofoaga nei, aemaise lava i Canterbury ma Christchurch, ia nofo uta i ai le lapataiga lea ua avatu o le tala o le tau ina ia malutia outou. Toe foi mai la lau tala i tamaiti ia, lea ua matutua ifo ai lava i totonu o le Campus of Hope. Avatu le faamalo i le tina ia Siliniu Lina Chang, ia faapena foi la outou komiti faafoe, o matua, o faiaoga, o polofesa, o pisikoa, o kamupani, o ekalesia e pei o le tele taimi ou te faalogologo atu ai o fai meaalofa a Ekalesia, mafutaga a tina, aemaise foi le Ekalesia a Iesu Keriso Lau Paia Aso Gatai. Ia. Tele le foai o lena Ekalesia i le la vaiaso ua tuanai atu. Ova i le kuata miliona le tupe na tuuina atu e faatino ai ia le atinae tane vai o paipa e sau ai le vai i le afioaga o Falealupo. E matautia. Tamaiti la ia i le toomaga, o lea ua saili nei ia ni aiga e toe foi ai ma o latou aiga na omai ai i le taimi na tupu ai faalavelave mataga ia i latou, tulou lava Samoa. Ae fetagisi tamaiti ua le fia o. Some of them cried and said, "Look, why take us away from the campus?" E le mafai ona e a pe a fai se isi faiga foi lea. Aua o le isi mea lea ou te talitonu nei e oo, e ono oo i ai ia le malosi o ni fuafuaga alumamao pe afai o moemiti i ai ia le faalapotopotoga lenei, Campus of Hope. Look at property developments. O lona uiga, vaavaai ni fasi fanua. Faatino ai ma fausia ai ni fale lelei. A o ese mai ia tamaiti mai i le Campus of Hope o le lotoa o le faamoemoe. A la ua i ai ni matua lelei latou te nonofo ma tausi tamaiti nei. Aua o le mea lea, na o le loto momomo le mea e oo i ai ma le fetagisi pe a faamavae ma tamaiti nei. Le fia o i o latou aiga. E le mafai ona aveesea ma o latou mafaufau le toe o atu faafesagai ma tama loloa leaga ma fafine ia o latou matua. Ioe. Lea faatoa uma atu nei le koniferenisi na potopoto mai ai ia taitai o Malo e 15 o le Pasefika ma Taupulega faapea foi Malo Aufaatasi. Lea na talimalo ai nei Samoa, o le auga o aute ma le autū o lea koniferenisi, ia tapue ma faafailele le soifua aoaoina, saogalemu ma le soifua lelei o tamaiti mai lava i le taimi e fanau ai. E taua la lea foi vaega o le tatou agai i tamaiti. A o ai e tausia tamaiti? O le koniferenisi lea, pe afai e i ai nisi fuafuaga alualu mamao a le Komiti Faafoe po o i latou o lo o tu i matagi olo, the organizing committee, this kind of summit should point directly to a conference for the parents. E le mafua mai ia faafitauli o tamaiti ia i latou, they are innocent young children. O ai le mafua ai mea ia? Mafua mai tagata ia e whanau mai i tamaiti nei. E tatau la ona target tagata ia and cater this conference or a special summit towards these parents. Ia, o le mea moni le mea lena e le se mea sese. E tutupu mea i tamaiti na omai laia lea fai le summit ma le conference e uiga i tamaiti. Ae le faia le conference e uiga i tagata matutua, amio leaga, amio paaa. Le faatupuina ma faia mea leaga i tamaiti. E le o tamaiti. Target these idiots and these abusers. The parents themselves, the adults ones. You know, o le mea sao le mea lena lea e avatu ai nei, e le o se mea pelo po o se mea faaletonu. Ioe. Talofa. O le a tatou o e vavae foi. E faanofo filemu foi ma faagasolosolo mafaufauga. Give you time to enjoy some music, some peaceful, and process what the information that has been delivered today. Enjoy this music. La pele e e mamao mai tau. Au te toe fo'i atu, whaatali mai mo au. Sa ou folau i le tele o maila i le atu laulau. E mamao tele, e mamao tele. Ua ou lagona le tagi o la'u pele o lo'o tagi mo a'u, o lo'o tauvala a'u, tauvala au a'u. La'u pele ea, ua e mamao mai tau. Au te toe fo'i atu, o te alofa ia oe. La'u pele ea, ua e mamao mai tau. Au te toe fo'i atu, whaatali mai mo a'u. La'u pele ea, e tumau pea oe i o'u mafaufauga i taimi uma lava. E ui lava i le mamao o le tala, ae o lo'o i ai pea se nofoaga faapitoa mo oe i lo'u nei fatu. O lo'u alofa mo oe e lē taitai lava. O lea la la'u pele ea, faamolemole, faatali mai mo a'u. Ua toeitiiti ona ou toe fo'i atu lea i ou lima, ona tā faatasi lea seia oo lava i le iuga. La'u pele ea, ua e mamao mai tau. Au te toe fo'i atu, o te alofa ia oe. La'u pele ea, ua e mamao mai tau. Au te toe fo'i atu, whaatali mai mo a'u. Whaatali mai mo a'u. Whaatali mai mo a'u. Radio Samoa, 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Ua le mau lau afa solopi konge fia ka mama mafa. Ua ou le lava o gasa'i i au si kaili fia ka maafakasi. E le misi au TikTok, peisa e fagau i New York. A o lea ua maua o kala lako kalake. o Sakangi o lo o TikTok le ka fale o. Sau, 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 sau fo'i mai le ka fagau. E ke faasa'u ma le TikTok a e alo faapusalalau. Sau, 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 e kausia lau fagau. Na o mea oki ma mea pepelo, solega e ke faufau. Sau, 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 sau fo'i mai le ka fagau. E ke faasa'u ma le TikTok a e alo faapusalalau. Sau, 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 e kausia lau fagau. Na o mea oki ma mea pepelo, solega e ke faufau. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Fitialu, aua le suia le gila o lau leitio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! Faanoanoa i le agaga i tala o lou olaga. Tuutuuga sa faia ua le taunuu. Honey yeah, fai mai sa upu, tuuina na ua le taulau. Ia oe lou au. Faalogo i le pese malie, lelei ma matagofie. tele lou ona Faatitino i se vale matua Suga ua peia o sou toalua Ai o loo tele ni tupe I o manatu lilo ai le fuafua Ai galo ni mo i lau susuga O le tamaloa failona toalua A e savali mai i le ala O au sikaili pe o se teine o se ata Ta o le logo mo se fautuaga Puipui lelei suga lou olaga A e savali mai i le ala O au sikaili pe o se teine o se ata Ta o le logo mo se fautuaga Puipui lelei suga lou olaga. O e faafofoga le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. Ina ua afa tonu lava le itula e 3, tautua lelei mo oe i lau lava gagana, aso toonai uma e tulituli aupū e le lalolagi. E le gata i Niu Sila nei, ae faapena foi i lo tatou atunuu pele i Samoa. O le toatele ia ta te vaavaai atu o maimoa mai o i Sauniatu, Saluafata, maimoa mai i Solaua, o tuā i le Aleipata ma Matamatagi, talofa e. Ia o nisi ia e vaavaai atu o lo o maimoa mai i Vaitele, Tafi Failautusi, faatalofa atu faapea foi ia le tamaitai o Amelia Faamoana, o Tepola Nuu, talofa lava malo le o lo o maimoa mai i Falelatai. Oi au oi. Talofa e. Malo faafetai. O le malo faaaloalogia i le aso Samoa i lau faafofoga mai. A o tapena ai ia le tutoatasi o le tatou atunuu i lenei foi tausaga e atoa i ai le 63 tausaga o le matua o le tutoatasi o Samoa ma lana temokalasi. O se mea taua tele. E ui lava la i le tele o gasegase o Malo o lo o feagai ma le tatou atunuu, ia faapena foi i le tulaga o faamasinoga, ia ma le va ai foi o le fogatia ina ua vaeluaina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ave i faamasinoga isi mataupu e uiga i le Fofoga Fetalai, ia ma le tele lava o le gaogaosa, ia ma le gasu, a, ae ua ae ai le tofa i le Afioga i le Konesula Aoao o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa i Aukilani i Niu Sila nei, le Afioga ia Afemata Lemalu Palusalue Faapo le Lua, His Excellency the Honourable Consul General. E, o le a lava le mea o lo o tupu mai Samoa, e le taofia ai ia le aso faamanatu ma le aso fiafia o Samoa e faatino lava i Aukilani. Le ala lena e taua ai tele le faafogafoga mai o le atunuu, o lea ua taunuu mai le sa folau, ia, ma ua tuta foi i nuu manaia le sa o le Afioga i le Taitaifono o le Fono Faufautua a Samoa, o lo o galulue soosoo tauau ma le Afioga i le Konesula ma lona auvaa ma lona ofisa i Aukilani nei. Ia, faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Taitaifono o le Fono Faufautua mamalu a Samoa i Aukilani nei, le Afioga i le Tootooalii Tofilau Ted Stanley. Malo le soifua manuia, taalolo ia ou paia i sa ma faigata le avea. Ia, ae afio maia ma tala mai aao i le ta faatalanoaga i le aso, ina ia mafai foi ona logologo puialii ai ia le atunuu i fuafuaga alualu mamao, o lea lava o le a faataunuu ia le tatou faamanatuina o le tutoatasi o Samoa i le aso Lua o le aso Sa, o tusa o le aso Gafua e pau i ai ia le aso 2 le masina o Iuni. Ia, talofa, talofa lava, afio maia lau Afioga i le Tootooalii, lau Afioga i le Taitaifono, malo le soifua manuia. Ia, e faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga o le Polokalame i lenei foi itula o le afiafi, Aso Toonai. Ia, e le gata i lea, ia, e ao ona ou faatalofa atu i si ou atunuu pele Samoa i lenei foi itula o le afiafi ua tatou toe fetapai foi i luga o peau galugalu o le ea. Ia, so o se vaipanoa lava o le tafa o lenei lalolagi o e maua mai ai le tatou faasalalauga tuusao lenei, ia e faatalofa atu ai au nei, ia aemaise o le polokalame Tanoa Ava, tapa se ava, tapa se ipu, aua le soalofi a le atunuu. Ia lau ava lea le Atua, ia fesoasoani mai ma tuu maia lou agaga ia taitoaluaina ma au nei, aemaise le polokalame ma le Afioga i le Failautusi a le mamalu o le Fono Faufautua a Samoa i Aukilani, Afioga ia Leiataua Soalo, ia, Seiuli Harrington Lavea, ia e faamalo atu ai i le tatou atunuu. Ae ou te le i alu loa, e ao ona ou oo atu i le tatou atunuu i tupu ma ee, i tapaau ma aiga, ia le loaloa faleupolu o tofiga, e le gata i lea i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le mafai foi ona ou alu loa ae se i ou oo atu i nai tatou uto i Sasae, ia i le susuga ia Isua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma le Launiu na Saelua, le Tootoo o le Tuimanua, ia faapea le Laau na Amotasi, ia o sa ia ma paia o le tatou atunuu e le toe oo lava i ai se isi, e le mafai foi ona toe toesea e se isi se mataiota, ona e tumau pea Samoa e oo i le faavavau. Faatalofa atu ai i le aotelega o le tatou atunuu aemaise o paaga masani a le Tanoa i totonu o Niu Sila, aemaise lenei leitio Radio Samoa ua logologo puialii ai le tatou atunuu i so o se ituaiga mataupu e fia malamalama ai le tatou atunuu, a o i foi e maua ai le sao ma le faamaoni 24 itula i totonu o Aukilani i lenei foi itula. Ia faatalofa atu ai i ituasinasina o le tatou atunuu, ia ae matua lava le oo i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o tapuaia o tatou faiva i lea aso ma lea aso. Faafetai ua tatou toe feiloai foi i lenei aso, ona o le tau faamatalatalaina lava o le uiga o le tatou polokalame o le sisigafua a le tatou atunuu. Talofa Leiataua. Malo, faafetai foi i le faatulima, aemaise foi o le logologo ai foi o le atunuu i tulaga o le a oo i ai ia le ta talanoaga. E faafetai atu i lau Afioga i le Taitaifono mo le taimi ua faaavanoa mai se i fofoga Samoa i le iugafono sa tatou feiloai ai ma lana Afioga i le Konesula mamalu o le Malo o Samoa i Aukilani nei, le Afioga i le Alo o Tuimafono Afemata Lemalu Palusalue Faapo le Lua. Ia, ma lona ofisa foi, ia ma le auvaa, ia aemaise foi o le saofaiga, le mafutaga a faifeau soofaatasi a Samoa, lea lava o lo o tatou galulue soosoo tauau i so o se taimi e valaau mai ai ia le Afioga i le Konesula, ia ma tatou agai atu foi i ai, ia ma nisi foi a tatou paaga e pei ona i ai ia Taitai o le Faalapotopotoga foi o le Pasefika, latou ia, lea sa tatou galulue ma finauina le toe faafoi mai o le tatou sitiseni Samoa, po o le sitiseni Niu Sila o Samoa, lea na aveesea i le 1982. Ia, na ona otooto mai la se vaega, aua e pei ona ou fai atu, tiga lava le tele o mea o lo o tutupu i Samoa, ia, ae le mafai ai le tofa ua ae i le afioga a le Konesula. Leai, taatia pea mea a Samoa ia, ae potopoto mai pea lo tatou aiga ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei, aemaise Aukilani nei, ina ia mafai ona faatino ia le tatou sisigafua. O le a se otootoga o le taunuuga o le fonotaga ma le afioga i le Konesula? Ia, faafetai Leiataua, e tele lava se faalau e fia faamatalaina i lenei Aso Toonai ona ia malamalama lelei le tatou atunuu i le tulaga o le tatou nonofo ai. E pei lava ona sau mai le amataga i le toe faatulai mai o le tatou Fono Faufautua mai tausaga e tele, o le Fono Faufautua lava ia e tutasi, o Samoa lea, o le Vaitele lea. E le faia ai ni galuega faapolokiki ma ni Vaega Faaupufai, e oo lava i inei i Niu Sila. E le faia ai ni Labour, e le faia ai ni National, e leai. E tutasi lava, o le Vaitele lea e asuvai uma i ai le atunuu. Pei o lona faatulagaina lena. Po o a lava la ia ia mea o lo o tutupu mai le tatou atunuu i faigamalo ma tulaga faapena. E leai, e tumau pea le Fono Faufautua e faataunuu pea polokalame o le tatou atunuu o tutoatasi. Ioe, e o mea fai nei e faalagolago mai ai le konesula i mea uma lava e moomia ai le fesoasoani a le Fono Faufautua i le faalauiloaina o tatou polokalame i totonu o Niu Sila. Pei foi la o le tatou sisigafua, o lea e faaauau lava, e le faapea e faaletonu mai o na afaina ai fua lea, e leai, o Samoa lea. Ioe, lea la ua faagasolo ai foi le tatou polokalame lenei o le sisigafua e faatulagaina i tausaga taitasi. Ia lea foi sa fono ai ia ituaiga ia o le fono faifeau soofaatasi, ia ma le fono faufautua, ia aemaise le tama o le tatou atunuu, le tama a le Malo, le afioga ia Femata Palusalue Faapolelua, lea sa fai ai le tatou fono, ia faagasolo ai le tatou tutoatasi, o le mea a le atunuu atoa. Ioe, tatou e omai uma e opogi le tatou tutoatasi. O a lava ni mea o tutupu i Samoa, leai, o le tatou atunuu ua uma ona tutoatasi. Faigamalo ia e sau lea faigamalo ma uma atu, e omai ia tagata faipule ma uma atu, ae tumau pea le tutoatasi o le atunuu. O le ala lea lea na faatulaga ai foi le tatou fono e fai i tausaga uma masani ae le i oo i le sisigafua, e faatulaga mai ai le tatou sisigafua. O le tulaga ese la lea a taua i le tatou sisigafua foi le 63 tausaga, a, e faamanatuina ai. O le fofoga o le, o le, o le, o le lauga aami o le tatou aso lea, o le afioga foi lea ia Tuiono, le faipule Honourable Tuiono, a, le tagata lea lea na tu i luga ma le, ma le, a, vale lou gutu ma, ma le afi ma le tao, o le pili lea, a lea ua manuia ai o tatou tagata, ioe, i le setiseni. O ia lea na seia le pili i totonu o le Palemene a Niu Sila. Ia o le tatou lauga aami lea o le aso, pei o se toe atoatoaga lena o ai lava e fia maua se fesili i lea aso, ia o le tatou feiloaiga lea i le Tutoatasi ma Tuiono, ia se i sau foi se i fai lana ia faamatalaga e uiga i ona uiga tausaafia ma le mea na manatu ia i ai e alofa ai mo le tatou atunuu. Aua o se mea matautia lenei mea lea a tau. Malo, faafetai. A o lona uiga la, o le Aso Gafua, tusa lena e pau i ai le aso 2 o le masina o Iuni, aua o le aso Sa e pau i ai le aso muamua ae tatou faailogaina loa i le Aso Gafua e sosoo ai. Ia, o le le a se taimi ua fuafua i ai le polokalame e tatau ona ulufale ai ia ma amata ai loa le tatou faamoemoe? O le tatou polokalame lea ua faatulai mai, ia ua uma ona tauaofia ma ma i ai uma ioega a le Tama a le Malo aemaise foi au nei ia ma le tatou laulau. O le aso Lua, o le aso Gafua lea, ua o le aso malolo. Manatua foi le tatou atunuu o le aso malolo, o le aso Gafua. Afa le 9, ia faaulufale malo ma e o le a valaaulia, ia aemaise o le tatou atunuu. E le faapea e o valaaulia ia e masani leaga o Niu Sila lea tatou te i ai. E i ai ia faipule ma tagata foi taua i totonu o Niu Sila i le tatou valaaulia, a o Samoa e i ai uma i le aso lea. Afa le 9, ia ona tatou nofoia loa lea ma faasavali le tatou polokalame. Ta loa le 10, ia ona amata loa lea o le tatou polokalame lea a taua. E pei o lau afioga lea e MC mo le tatou aso lea, ia e leai lava se isi e ua i ai le tatou faamoemoega i le tatou atunuu pei o lau afioga. Ia ona ta loa lea o le 10 pei lava e amata ai loa i le faigalotu. Ia ua faamatuu atu i le faifeau soofaatasi a le tatou atunuu i Niu Sila, o le latou matafaioi lea o le faatinoina o le tatou faigalotu. Ia uma le tatou faigalotu, ia ona faatulaga mai loa lea o le tatou sisiina o le tatou fua. Ia. Pei lava e lua fua a lea taua. O le, o le mea lea na tatou sau ai i le vaiaso, i le tausaga na tea nei. Ia, a faapea e leaga le tala o le tau, ia ua tatou sisi le fua i totonu, ia e tutu foi lava sogaimiti ma uu ia, ia le fua a Samoa, ia ma faalealea, a, ia faapena foi ia le fua a Niu Sila. Ia pei ona masaniai e fealoalotai ia ia vii o fua nei ia ma tagavai e iloa ai foi lo tatou galulue faatasi ia ma le tatou saolotoga na aumaia ia Niu Sila ma latou faaaloalo ai pea i lenei taimi o le talafaasolopito. o le tatou atunuu. Ia, a maea la le saunoaga a le Afioga i le alii faipule, aua e pei ona e taua, o le Afioga i le alii faipule lenei e ona ia le pili lea, lea ua toe manumalo ai nei Samoa ma foi mai lana faamanuiaga. E tele lava isi mea taua e mafai ona tatou tatai i ai ia lagona, ae pei o le aso taua lea. Ia, o i ai se saunoaga faalaeiau o le Afioga i le Konesula? Ia, le ia taua e uma loa ona sisi le tatou fua, ia ona amia loa lea o le tatou lauga faapitoa i lea aso, ia le Afioga ia Tuiono le faipule. Ia, ona uma loa lea o le saunoaga faalaeiau ma le se talatala foi a Tuiono e uiga i le tatou valaaulia, ia ona sosoo loa lea ma le ma le tala a le tatou Konesula, le Afioga i le Tama a le Malo, se i fai foi sana faafetai, ia aemaise foi ua mafai ona oo mai le tatou atunuu i nei tausaga e tele o tatou tutoatasi mai ai. Ia e uma loa le saunoaga a le Konesula, ia ona faasolo lea o tatou polokalame ia lea tau lea e i ai nai tatou aoga ia e faafiafia i lea aso. Ia ma lea foi e faatulaga atu e i ai nai tatou tagata pepese lauiloa ia e fia lea e i ai foi i lea aso, ia na o lau Afioga e i ai le polokalame lea. Ia ona tapunia ai lea o le tatou faamoemoe mo lea aso, ioe, i le tatou atunuu. Ae o lata ita lava ia i le pisi mai foi o lau telefoni i le taimi lenei, ona o tagata i le fiafia i le agai atu, ona e fia talanoa ia Tuiono, ona o le fiafia. E tupu le fiafia, ua tatou vaai ai na ona maua le passport o le tagata i Samoa, tatou matua le omai, malaga mai. A, sa, o mea sa, sa lilo, o mea foi sa pei sa e, e, i, i tatou atunuu pei sa le amanaia, pei sa, mai, a, e iloga e, e talia ai lava latou, e, e le oo lena mea, e le... Ou te manatua lava, ioe, ou te manatua lava le taimi na tatou feiloai ai ma Western Business, le afioga ia Vavasa, a, lea ta vaai i luga o tusitusiga a le tagata, mai, oi se maumau le taimi, a, aua nei la, e, o matua, lea ua tatou ula i faamanuiaga, ioe, o mea sa lililo, o mea sa ua leva ona tatau ona tatou i ai, ae sa tatou taumafai, na olo lava le fua ma taumafai, ia lea ua manuia ai le tatou atunuu. Pei o le o nisi na o vaega otootoga o le tatou polokalame i lea aso, ae pe i ai foi nisi e fia moomia le soosootauau mai, ia e lelei le valaau mai o le tatou MC ia Leiataua, mo nisi foi e fia i ai ni a latou items e fia fai i lea aso a Leiataua. Malo faafetai, taua tele ia manatua foi. E le o se aso faapea o se tauvaga ai ma se faiga ai. Sao lelei. Ae o lo o i ai lava le faamoemoe foi i le Afioga i le Konesula ma lona ofisa ia ma tatou nei o le fono faufautua o lo o apaapa mai i ai ia lana Afioga i le Konesula. Ou te faafetai ai lava i le Tama a le Malo ona o le tofa lea ua ae, e taua tele. E iloa ai o lo o taumafai lava lea foi taitai e faamaopoopo, aua o le fono faufautua, o lo o taoto ai i totonu le toatele o i latou o sui e lagolagoina le HRPP, o sui foi e lagolagoina le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae na pau lea o le Vaitele, o lea e omai ma tatou galulue ma soosootauau ai ma tiai ese ni uiga faapolokiki, ia, ua le manatu ai i ni Vaega Faaupufai, ae manatu o le faamalu lea o le Vaitele o le Fono Faufautua a Samoa o lo o faamalumalu ai ia le Afioga i le Konesula Aoao. Ma le isi foi mataupu taua lea i le afio mai o Tuiono, ae o le tatou savaliga atoa lea na faatino ai nei e le Tafatolu lea o le Fono Faufautua, Soofaatasi Faifeau, ia faapea foi Taitai o le Pasefika po o le Pacific Leaders Forum. Na faamalumalu ai lava ma mulimulitai ai lava ma lagolagosua mai i ai le, le Afioga i le i le Alii Konesula ia Afemata Lemalu Palusalue Faapo le Lua. O le mea lena e lagona ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Taitaifono, ona e le o tuuaunoaina mataupu ia a Samoa e uiga i lona sitiseni ma isi mataupu taua i tau femalagaaiga e le Afioga i le Konesula. Ioe, Sao ma faamaonia lelei lau saunoaga lea ia Taua. Ia, viia le Atua i lenei augatupulaga ua tatou i ai. Ioe, i se tagata e tulai mai e tu lava i le ogatotonu. O Samoa lea, e le faapito augafa i se mea e tasi. Ioe, ia ua avatu foi ma le tofa a le tatou Fono Faufautua, ia ua matuai tutusa atoa, o Samoa lea, o le atunuu lea, e leai ni mea e fai ai ni faapolokiki ma ni mea faapena, e sa i totonu o le fono lenei. O le, o le 90% o le HRPP, o le isi 90% o le FAST, o le isi 90% o tagata tutu taitoatasi. Ioe. E, o, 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 o le lagona foi lena sa ae i le tofa a lau Afioga aemaise foi au nei aemaise le tatou laulau, ia o Samoa lea. Ia pei o le ala lena e matou te le apo mai fua le pola e motu i tua i a faasalalauga ma mea o lo o taape nei i luga, ia e leai o le Fono Faufautua e faamaopoopo le tatou atunuu. O Samoa o le aiga. Pei foi o interview le ataua sa fai i o i Samoa, le TV One ma la foi ua faamanatu ai i le tatou atunuu o Samoa o le aiga, e soo uma gafa o tagata. Ioe, a toe fofola ifo lava le ata ma toe, e aiga uma tagata. Pei o le ala lena e mama ai foi ni lagona ma ni sausau e fai i le tatou atunuu. Ae ou te faafetai tele i le Afioga i le Tama a le Malo ia Afemata i le gaua'i mai i se lagona, lea lea ua faatoe fai ai lava le tatou sisigafua. Leaga o le sisigafua a le tatou atunuu, o le mea a le atunuu atoa. E le faapea a faaletonu mai o i tulaga la e i ai latou, ia ona gau atu ai fua lea o le tatou. Leai, o lea tatou te apo lava le atunuu i luga ma taumafai e faatulaga ma faamanatu o latou. Aua o mea taua nei lea a taua. Ioe, i le tatou atunuu, e le se tala e avane ai lau tala. Ioe, e taua tele le tatou tutoatasi. Ia o le ala lena lou atunuu pele Samoa ou te tatalo atu ai, o ai lava e avanoa i lea aso, ia aumai foi e tafafao ai ma tamaiti. Ioe, aua o le aso malolo. Ia o le a fai foi nai nai papakiu foi i fafo atu o le fale, a, le, po o ai e faatau, e faapena lava le tatou polokalame i lea aso. Ioe. Ia pei o le tulaga lena lea tau. E i ai nisi tagata i lau Afioga i le Taitaifono foi lele e ono valaaulia, ia, po o nisi foi sui o le Malo. Ia, e masalo po o lea se i faatali le imeli a le Palemia, a Luxon, pe auai mai pe leai, ia aemaise foi o nisi o Minisita. Ioe. Ia o lea e alu lava i le general le tatou, a, e le faapea o le national o a, Labour, leai. Ma e le gata foi i lea, te le popole po o ai nisi Malo e sili atu o lea ua afio mai ia Tuiono. Ioe. E faafetaia e Samoa i lona agalelei ma le, ma le agaga o le Atua na, na taitaia ma aveese mai le pili lea a Samoa, lea ua tatou manuia ai nei ma aeae ai ma o malie. Ae o le isi vaega taua lea e manaia ai lau lea foi le faalautele o le valaaulia, tama ma tinā matutua uma o le atunuu, o maua lo outou malosi ma maua foi ia le tulaga e lagolago mai ai, ia o outou ia na asa le gasu o le taeao i le tele o tausaga ua mavae. Ia, o lea la 63 nisi o outou sa talavou i lena vaitau, a lea ua oo mai i tausaga maaleale ma le ma le pulapula lagoto i lenei vaitau, faamau ane i lau kalena. A i ai foi tamaiti, tinā o fanau, na e tou te iloa lelei le agaga o outou matua e fia oo mai i le Maota Samoa i le Aso Gafua, o le sae lena o faigamea. Ia, sao lelei lea Taua, pei o lau ia foi lena faamanatu atu ia ma le faalau atu i le tatou atunuu e faataua o tatou tagata matutua, tuasinasina. Ae mafai lava e te faalogo atu lava e te mafai ona e afio mai, afio mai. O le tutoatasi a le tatou atunuu, e le o se tutoatasi foi e na o ai e i ai, leai, o Samoa uma. Ioe, faasauni lelei tama ma tina, tatou ia talavou, fanau, faasauni lelei le loomatua ma le toeaina e afifio mai i le faamanatuina o le 63 tausaga o le tutoatasi o le tatou atunuu. E amuia o la foi e naunau mai ai lava latou, e oo foi i si a matou Ekalesia lea Taua, e naunau mai o tagata matutua, ioe, e po o afea pe faamanatu pe fai se, a. e tumutumu atu i o leaga o mea na feola mai ai lea taua, e le mafai ona aveesea. Ioe, pei lava o le ituaiga mea foi lea, ia, o tala tuugutu e, ia, feola mai ia augatupulaga e tilotilo lava i le tutoatasi, savavali mulinuu, a, i le, pei foi la o le tulaga lea tau ua tatou omai ese i nei atunuu o fai ma o tatou aiga, ia lea tatou te tuu lava i le fatu o le tagata ia ma lona lagona, o Samoa o le atunuu ua leva ona tutoatasi. Ia o le ala lea o le faalau atu i lau Afioga i lenei foi itula o le ta polokalame. Ae e leai se mea e popole ai, ia o lo o i ai foi ia sina mea e le o se faiga-ai, a lea tau. Faamalositino. E o le faamalositino. O tatou, ia, a maua lau faguvai, ia, ma si au fasi keke ma si au fasi pai, ia, viia le Atua. Ua, ia, o le taumafaiga lena, pau le mea, ia, tatou laalaa atu o lea ua 63, 64, 65, a. Ia faamanatuina o tatou, aemaise le tatou Tutoatasi, ae o i foi le ataua, o le a feiloai ai foi nisi tagata ua leva e le i toe feiloai, a, aemaise o aiga, o uo ma e masani, aemaise o nuu, a, leaga o le mea a le atunuu, e le o se mea a se organisation foi lea, se private sector po o le a, leai o le mea a Samoa atoa. O a la ni au gaoioiga e fai i lea aso, aua le maumau fua lou taimi e te agai ai i ni mea, ae agai mai i le tutoatasi a lou, a lou Malo Tutoatasi o Samoa i le faamanatuina i lea aso. Tatou feosiosiai ai ma tatou tafafao, ia ma talatala foi ma pue ni ata, aua o le a live foi i luga o le tatou stream ia le tatou faamoemoe i lea aso. Malo, faafetai tele lava i le afio mai o lau Afioga i le Taitaifono, ma ou te talitonu foi, o se aso o le a matagofie, o le a tumutumu foi aua e tele aufaipese ua tapena mai e e le aufai evagalia, ia aemaise foi o le mafutaga soofaatasi, ia o lo o Taitaifono ai le Afioga ia Patele, Father Michael Enderman, ia, o le susuga i le alii faifeau toeaina foi ia Filemoni, ia aemaise le toatele lava o susuga i faafeagaiga o lo o i ai i totonu o le mafutaga lea. Tatou militino ai, o se taimi lelei o le a tatou feiloai ai, aemaise lava i nai tama ma tina matutua. Ioe. Ia, avatu ia le avanoa mulimuli. Ka i ai sou finagalo, ia, se mea ua pau i le ta faatalanoaga, ia, ona ta taumavae ai lea. Ia, faafetai tele Leiataua mo le avanoa a le Fono Faufautua au nei ma le tatou Fono i le tatou leitio, ia, e faamatalatala ai o le tatou leitio lava lenei, e faamatala uma atu ai mea uma, o iuga a fono, ia, aemaise ia, ia iuga o mea uma ua talanoaina e le laulau, ia, aua le tatou atunuu, Samoa i lenei itula o le afiafi. Ae Samoa e si ou atunuu pele, ia o lena le, le, foi, le faatumutumuga ona o le naunauga ia tatou omai e opogi uma le tatou tutoatasi i le aso, ia o se aso foi e feiloai ai ma, ma aiga, ia aemaise o nai o tatou tuaa sinasina, tatou toe feiloai ai ma, ma talatala ai foi ia tala o aiga, ia o tala foi i aso ia, ia faapena lava le tulaga o le faamoemoe, ae viia le Atua, o lea e tamau lava ma maulago a le Fono Faufautua, ia aemaise le, le faatofalaiga a le Afioga i le Konesula Aoao o le tatou Malo Samoa i Niu Sila, le Afioga ia Femata Palusalue Faapo le Lua. Ia viia le Atua i lona soifua, tului pea le soifua ma le malosi i ai i le susuga i le Konesula, ia aua lona tiute, ia aemaise foi lona valaauina. Ae mo le taimi nei, ia e le gata i lea, ia a o Samoa loaloa o lo o faalogologo mai i le tafa e fia o le lalolagi, ia e faatalofa atu ai au nei, ia aemaise ia le tatou failautusi mamalu ia Leiataua, ia ma le vaega foi o tatou sub-committees, ia aemaise ia fono faifeau soofaatasi, ia e faatalofa atu ai i le tatou atunuu. Ae mo le taimi nei, ia e le mafai lava ona galo Leiataua si a matou Ekalesia, leaga o lea e autafa i i e lata mai. Ia ou te faamanuia atu ai le Aso Sa i lau susuga i le Toeaina, Karima Faiai, ia aemaise le faletua ia Faalele, ia ma le PIPC Papatoe po o Manukau, ia le tatou alofaaga i lenei foi itula o le afiafi. Faamanuia atu ai ia Samoa loaloa i fanau ma aiga, ia aemaise ia faleupolu o tofiga i le tatou atunuu, ia aemaise le loaloa lava o le tatou atunuu i tele ni tala e fia fai, ae mo le taimi nei, ia ona o le polokalame ua gata ai foi i le matou avanoa, ae mo le taimi nei, ia tatou tapai pea i luga o peau galugalu o le ea i le taimi lava lenei mo so o se aso o lea vaiaso e toe faalauiloa atu ai foi le tatou leitio, ia ma nisi o tatou platform o lo o i totonu o Niu Sila i lenei taimi. Ae mo le taimi nei, ia manuia lava faiga malologa o lenei afiafi Samoa, si ou atunuu pele, ia tatou maua se aso sa taeao ma le manuia ma le fiafia i le tatou atunuu. Ae soifua ia ma ia manuia. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Tootooalii, ia po o lau Afioga foi i le Taitaifono o le Fono Faufautua Mamalu o Samoa, o lo o galulue ma le Ofisa o le Konesula Aoao o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa, ia ma isi foi o tatou uso ma tuafafine, ma le vasega o le Mafutaga Faifeau Soofaatasi a Samoa i Aukilani nei mo le tatou tapenaga o le Tutoatasi o Samoa i le vaiaso, toe lua vaiaso, aso lua lena e pau i le aso Gafua o le masina o Iuni. O le a tatou o i tala pese lea e faamanuia atu ai ia te oe ma au mea e fai. Ae faatalofa faapitoa lava i le susuga ia Tuilaepa Faafetai Lio Sua o le faatonu lea o le tatou polokalame. Talofa uso ua loaloa foi aso e le i toe faia se tala, ia, ma feiloai foi. Ia, ae i ai le talitonuga o lo o agalelei le Atua ia te oe ma le faletua ia Soli ma le nofo aiga, nofo alo ma le aiga alii, ia aemaise foi le Ekalesia ma le aufaigaluega o le tatou polokalame o le taeao fou. Ia, o le tatou o i tala pese lea e faamanuia atu ai i lau Afioga i le Taitaifono, ia, ma le faletua ma le aiga alii, ia, aemaise foi si au tuafafine o Veta lena e faalogologo mai. Ia, ae ua lelei. Fai mai, ave lou ola, fiu se mo le Afioga ia Tufuga. Ave 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ua te le faafiafiaga mai i le tamaitai o le tuafafine Vania Toloa, ina ua 12 minute o lea ua tea ai nei ia le itula e 4. Faamoemoe ua maua lou malamalama ma lou silafia i le talatalaga foi ma le afioga i le Taitaifono mamalu a le Fono Faufautua a Samoa i Aukilani nei, i le tofa ua ae i le afioga i le Konesula Aoao o le tatou Malo o Samoa. Let's celebrate! Ioe, tatou faamanatu ma faamanu i le Atua ina ua tatou aulia mai le 63 tausaga o le matua o le Tutoatasi o Samoa. A o lea lava e vevesi mea i Samoa. I le manatua i le aso ananafi sa ou talatala atu ai i le mataupu lenei i le Faamasinoga o le tuafafine ia Lise Marie Schmidt. Tele ia o lou popolega i le mataupu lea, leaga o lea ua faatolu nei ona fesili ma talosaga leoleo ina ia tolo i tua le mataupu. Ua le atoa ona faila mai a latou molimau. E le gata i lea, ua feteenai a latou molimau ma leoleo. Ia, o lea foi la ua toe tolo i tua i le aso 3 o Iuni. O lou talitonuga i le mataupu lenei, e alu alu suaga o le vaatele, ma ou talitonu foi i le faafofoga a le Afioga i le Faamasino, e le aafia ai le faaiuga e faia e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Saaga. Ae i le tolotolo soo, ua taunuu mai ai lou talitonuga, o se mea le amiotonu i le umi ona tolo ma avatu i ai le avanoa e tapena mai ai. O le fesili lena o lea e tulai mai nei. Aua o se isi faaupuga i mea tau faamasinoga, and terminologies about law and justice. Justice delayed is justice denied. O le umi ona tolo o se mataupu e atagia mai ai le le amiotonu o se faaiuga o le a agai i ai le mea lenei. Ae i ai mea e tulai mai, ma e talitonu i lau tala lea ua avatu. E leai lava se tala ma ni ou vaivaiga ou te, e le faapea ua ou valoia, ae o pei o se ata e tu mai i ou luma. These are the kinds of scenarios that will happen or could happen. E iu ina faapea mai nei, e tatau loa ona ato i fafo e le Faamasino le mataupu lenei. Aua afai e faaauau le mea lenei, e i ai fesili e tulai mai. Time frame Lisa's physical evidence that is hide and hidden away. Ua fesili loa la ia lea. O le taimi lea na alu ai Lisa e aumai nei mau mea, fea na sau ai le faatonuga? Ua tatau foi ona sapina. O le a le uiga o le upu lena sapina? Aumai se faatonuga faaletulafono, a court order to subpoena or taofi mai telefoni a Lise, taofi mai ma le telefoni a le afioga i le Sao Faapito. E ala ona ou fai atu, e alu alu faapea loa leoleo, o e vevela le mea lea tatou te agai ai, sili loa le faamaamulu, faataatia moliaga, soloia moliaga, and drop the case. Now, this is a scenario here. Ua ou talitonu, pei ona ou fai atu, Lise is not stupid. She is not an idiot. She is not silly. She is smart. And she knows where to stand her grounds. Ua e fesili la, fea na i ai le afioga i le Tamaitai Palemia ma fesootaiga lea e fai mai ia Lise? Fea sa i ai? Fea i ai la telefoni ia e agai i ai le talanoaga aua lea e faamaumau uma. If those records can be produced in a data, it will show every communication between Lise and the Madam Prime Minister. Fea na valaau mai ai? Na valaau mai Toga i i Samoa, pe na valaau mai Fiti, pe valaau atu i Niu Sila, po o fea lava na fai ai fesootaiga nei. O le ala lena e alai ona ou fai atu, e i ai le popolega o leoleo i le mataupu lenei. Leaga e lalaga uma i luga the other unnecessary findings, but it will come to light. It will be revealed. Fesootaiga ia, e iloa ai laia le i o ai lea e faamaoni, o ai le lē faamaoni. Where are the physical evidence that Lisa talked about? And why was so eager to take the letter to the highest pedestal, to take it to the highest authority? Ua ave i le tagata e gata ai le faatuatuaga o le atunuu ma faamalumalu i le atunuu o le Ao o le Malo. And that's why ou te fai atu ai lava, e le fefe Lise, if she's going to go down because of any corrupt means, then she will take some people with her as well. Tele ia o tagata e aafia ae le o ni tagata, ni tama'i tagata. E le ni fasi tagata vaeatu le faafofoga a le atunuu. O tagata e gata ai tagata maualuluga. Ala lena lea lea na ona fai atu. Aua ne i manatu faapea leoleo ai o le tele o a foi o moliaga nei alternative charges, moliaga faaopoopo. E i ai le sootaga i uluai moliaga original charges. Ia, o mea foi nei e ta'u i le Tulafono o representative charges. O le uiga o lena tala, e tasi le charge le moliaga, ae 18 pe 10 isi moliaga o le mea lava e tasi. O se molimau pepelo po o se molimau na fafau. Ae tilotilo la Samoa i le mea lea, e alia'e le i luga le mataupu lea, ia lea la la tatou o nei i ai, aua e le toe uma ai i i lou talanoa atu i le mea lea ma lona aafiaga lautele. The greatest implication of whoever is involved in this case. Now police have to rethink their position here. La outou vaavaai ai, lots of things will be revealed. And na pau le tagata na te iloa, na o Lise. Ioe. Le ala foi lena o le lē palaai o Lise. Tuaitoa lava Lise. Ma o le molimau lea, lea na sau i le talanoaga foi lea a Lise na toe ave i lalo. Ua ou sauni. I am prepared to go all the way. So you're looking at how these relationships cross paths. What is her relationship to the Prime Minister? What is her relationship to Sia Figau? Because I'm sure she does have a personal relationship with all of these three women and others outside the square or outside this circle. Ia lena, fai a, lea la ua amata ona tapisa atu i mataupu nei. Ah. E le aafia ai fua le atauasavea, ae e taua lou talanoa atu i le mataupu lea. Aua leaga e i ai isi mataupu fesootai ai i sootaga nei. I'm talking about relationships, communications between these people and Lise. Ioe, o ai la na fai atua le faatonuga e alu Lise i tua e aumai mea ia? A le a le taimi o fea na i ai le, le tamaitai Palemia? Fai atu ai foi. Because o mea uma nei o lea la lalaga uma ifo ai i luga. Ah. Ioe. E aafia ai ma nisi o ni tagata o le nuu. Ioe. Aafia ai ma ni tagata o le nuu sa vaavaai i ai i mea ia, aemaise o molimau i ofu o le tamaitai o Sia Figau ma le manogi ma le lava toto. Ia lena. A sau, ia, lagolago lo outou faamoemoe i le afiafi ananei. Paia maualuga o le tatou nuu, aiga ma Tapaau ma oe le Pule, aiga o Mavaega, malu foi le usoalii, ia, agai ane, sagai ane ai o le tai, lafo pe $5 pe $10 pe fia lava, le faamoemoe lena ua tu. o le faamanatuina o le lotu faaletausaga e atoa i ai le 150 tausaga. E le gata i le Ekalesia ae faapena foi le mafutaga a le nuu, faia i le Paradise Night Club i Otara i le afiafi a nanei. $10 le ulufale, ia, faapena foi ona maua ia le taumafataga. Ia ai foi pe $10 foi le tau o le taumafataga ma le ma se oka ma se tulaga faapena. Ia o mea lelei uma lava na e fesoasoani ai i le faamoemoe o le tatou nuu i Asau, Aiga ma Tapaau, ia faapena foi oe le Pule ma le Aiga o Mavaega. Ona oo mai lea o lau talanoa e taualuga atu ai i le mataupu lea o le pau maualalo o tatou containers e aumai ai oloa i fafo. Amata mai le 40 i le isi tausaga, oo mai ua 20 i le isi tausaga, oo mai ua 7, oo mai ia Aperila o le tausaga lenei, ua tasi le container. Ae 80 container i le masina e sau e aumai ai le moa mai isi atunuu. Ona uma laia lea ona tiai mai ia moa fefeu ia mo Samoa, ae toe foi containers e leai se mea e ave ai. These containers drop off boxes of chicken. These are imports from other countries. And after they are dropped off, they leave Matautu Wharf with empty containers returning to wherever they came from originally. Leai ma ni mea ni oloa e faatutumu ai mea ia. Aisea? A lea na tali faaliali ai Laauli ananafi. Na tau toa ai le polokalame o le RSE po o le Regional Seasonal Employment. Tau taofiofi mai ai o tatou tagata faigaluega. And this was evident that we will face a workforce shortage. Le a tatou faafesagai nei ma ni faafitauli o le le lava o le tatou manpower ma tagata faigaluega e o e galueaiina o tatou eleele. 13,000 tagata faigaluega faavaitaimi lea ua i fafo mai o Samoa. Niu Sila nei, Ausetalia, Tutuila. O le a le mea faigata lea ua i ai? Ua tuufua o tatou eleele. Afai la e 13,000 tagata ia ua omai i fafo, tago la e vaevae i itumalo. E 51. Ona iloa laia lea, toeitiiti lava tai 300, 350, 400 tagata o le itumalo e tasi o lea ua i fafo. Ua le o toe fiafia e toto le tiapula ma toto le fai o le ufi ma le talo, taamu ma isi mau mea uma. A ua fiafia mai e maua le tupe e avatu i le taugaapu ma le taugapea. Lea la ua tatou feiloai nei ma feagai ma ia faafitauli. Ma e le toe mafai foi ua matananana le atunuu. E fiu e toe gagau lagona o tagata e o e gagau le vao. E tau gagau le loto e tau o e gagau le vao. Ua mumusu. Ioe. Taatitia fanua tetele. Ua le faia i ai ni atinae. Le ala lena o lea ua vaavaai ai nei, ua tulai mai le faafitauli i le faaitiitia o tatou oloa e aumai i fafo. Lea na suati nei a lata mai le eleele. Sa outou faafofoga o ma talanoa ma le Taitaifono o le Samoa Export Authority le Afioga ia Tagaloa Eddie Wilson. Tonu o le studio lenei. Ae ua nei, ua le pasia le ogaeleele sa faamatuu atu. O le a le mea ua le mafai ai e le Malo ona fai le mea lea? O fanua o ai? po o fanua o lea tama, lea tagata ma lea tagata ma lea tagata, o lena e i ai le Tulafono. The Taking of Lands Act for any public good use. Tala le mea, o ai la lea ua faalavelave i eleele ia? Lea ua faamatuu mai e fai ai le atinae a le Malo ma faatino ai le Ofisa o le Samoa Export Authority. Lea foi la la a toe to'a i i le mataupu lea. Fea le Minisita o Eleele? E tatau ona afio mai le Minisita o Eleele e toe tilotilo ua manatua o lea ua uma ona aveese uma mai eleele sa i lalo o le SLC, sa i lalo o le Uesetete, sa i lalo o le Susuga ia Laauli, ua tasi le Minisita lea ua ave i ai Lands and Survey i lalo o le Afioga ia Honourable Toeolesulusulu Cedric Schuster. O ai la le tagata lea ua faalavelave? Se eleele umia saoloto ua tau fai i ai se pule a se isi. E le tatau ona faalavelave se isi i mea e taumafai atu le Malo mo ana atinae lelei. Ia, lena ua to'a lena mataupu i ina. Taualuga atu i le lu'i a le tamaloa President Zelensky o Ukraine. Aso Tofi na se i mavae atu nei, na faalauiloa ai e Donald Trump ua uma ona talanoa iā President Zelensky o Ukraine, ua uma ona talanoa iā Putin le Pelesitene o Lusia. O le a tatou feiloai uma i Take, i Turkey, e fai ai le tatou feiloaiga ma tatou soalaupule loa ina ia taofia le taua. E lata i le 3,000 i le 4,000 fitafita maliliu i atunuu uma nei e lua i le taua o lo o gapa nei i le vaiaso. Over 3,000 to 4, 5,000 soldiers that are slain and killed every week. Ae faafofoga la e le polokiki leaga lea e aumai e le toeaina o Donald Trump. Ua alu Zelensky faatalitali mai i Take, fai mai le tala a Zelensky a le Pelesitene a Ukraine, Donald Trump, come over. I want to see you face to face. Bring Putin. I don't want to bring any delegation. I want to see you eye to eye. Ua le toa o le tamaloa. La la ua alu faatalitali mai o i Turkey i le taunuu atu o le aualii ia. E oo mai le taeao nei, e leai ma se isi ua alu atu. Ae tuli atu na o tagata foi ia o le officials administration a Trump ma le administration a Lusia e fai ma sui o Putin. Na na tu lava i luga o President Zelensky fai mai, Donald, you're a coward. Palaai. Ioe, palaai ma oe Putin. Fai mai tou te omai tatou talanoa toatolu ina ia taofia le taua. A o le a le mea lea ua fai? Ia lena. Taua ia o talanoaga ia taitai nei. Leaga foi e sosolo le mataupu. E sosolo atu ma aafia ai ia Malo aufaatasi. The United Nations gets involved. NATO gets involved. The European Union gets involved. Trade war erupts. Fefaatauaiga o le soifua maloloina. E aafia uma tagata. Nuclear power will be used. Aafia uma le lalolagi atoa. Le ala la lena, taualuga atu ai, tatou faatalitali, po o afea e uma ai le taua lea ma le toto masaa, ona e mafua mai i le talapelo o le toeaina lea o Donald Trump, o lo o manao ina ia faoa atoa e Putin ma Lusia eleele ua leva ona faamatuu ma ua avea Ukraine as a sovereign, independent country. Talofa e, tatou tatalo mo lena President. Ia e memumemuina le igoa President Zelensky, ia faamanuia le Pelesitene o Ukraine ina ia maua lona lototele. Vaai ua alu le tamaloa i o, alu le fale paepae. Fiu Donald Trump e tau kulei ma kaukola foi lele le tamaloa. Taunuu atu i ai ma le Pelesitene o Kanata. Fiu, fai mai le tala a le Pelesitene o Kanata, Canada is not for sale. Not ever. Are you listening, Donald? Ia lena. Alofa mai le Atua vaelua tusa sau tatou manuia, teitei atu le soifua o le atunuu i le Sapati a taeao. Faapena foi i galuega o agafua o le vaiaso fou. Ia, gasegase o Malo o lo o feagai ma le tatou atunuu. E faapena foi i le tulaga o faamasinoga o lea o le a tatou alo atu i ai. Interesting and exciting. Some outcomes that you have never heard of or expected to come out from the courts of Samoa. A lea foi la ou toe fai atu lau tala lea i le mataupu lea i le Fofoga Fetalai. O le finauga a le Fofoga Fetalai, o le simple ma le faigofie. O le faatinoina o lana palota e avea ai o ia o le sui faipule o le Palemene. Ae le i oo i le taimi e faaaoga ai lana palota i le tutusa ai o ni fuainumera o se palota ua le mautonu ai le pasia, po o le 26 i le 26, po o le 27 i le 27, ona faaaoga laia lea o le palota faafofoga fetalai. Afai na le i palota i le faitauga muamua, e le i palota i le faitauga lona lua o le pasiaina o le pili lea ma le teuteuga o le Faavae, his vote is now the most detrimental vote needed for passing part of the Constitution. O lona uiga, e i lou talitonuga, e toe manuia foi le iuga o le faamasinoga lea o le a foufou atu nei i ai le apili. Le apili lena e faatino i le aso 6. Aso 3 le faamasinoga o Lisa Marie o Iuni. Tusa o le aso 2, o le aso Gafua lena, le tatou tutoatasi i inei i le Maota o Samoa. Ioe, i Magele. Afifio mai, tala mai aao, tatou nutimea ma tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua. Tofa ua ae i le Afioga i le Konesula, ia faapena foi le Fono Faufautua, ia aemaise foi o le mafutaga soo faatasi a faifeau Samoa o lo o taitaia e le Taitaifono le Afioga ia Patele Father Michael Enderman Alipia. Ia, taualuga atu ai, ai sau vai, a ua taunuu le vai i lona nofoaga autu, 13 Leppington Road, i ina i Otara, maota o le Afioga i le Saoalii ia Tuala Tauā Taupautino ma le faletua ia Peka. Ia faapea foi le nofo alo ma le aigaalii. Faafetai tele Tuala, faaavanoaina foi o le Maota e sulufai atu i ai le atunuu. E manuia tele malologa o le afiafi nei. Ona tatou see lea i le isi a tatou faleoloa ma le tatou maketi, 22 Templeton Place, i ina i Glendon, Manurewa. Faafetai atu Maria Nive, ia ma le tamaitai ia Mareta Sauaga, ia mo le faaavanoaina foi o le Maota ua agai atu i ai ma ua masani ai foi ia le atunuu e maua ai le latou vai samasama ma le vai avoka. Ia faapena ona tatou see mai le ogatonugalemu o le taulaga faatau i Magele, Tasi Market, Susuga ia Faaulatane Peter Silva, ia faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Larry Tupai Lavea ma le faletua le afioga ia Tooa Sa'u Helen Lavea, ia ma le tamaitai ia Aunty Fiona ma le aufaigaluega, maua i ina lau vai. Ia faapena foi ona maua ai ma isi taumafa e aumai i Samoa. E faamamafa lava i lou loto le mea lena, o le Buy Samoan Made Products, Buy Samoan Manufactured Goods, ia tatou te alolofa ai ma toe foi le tupe i o tatou faifaatoaga, aufai lafumanu, o le aufaifaiva, o le augaosi oloa i Samoa. E ui lava ina 50 sene e taugata atu i le talo a Toga ma le talo a Fiti, o le fai ma isi mau mea faapena, a o la e tatou te iloa. We buy with emotions because we know so well that these taro and these bananas came from our land and from our own Samoan farmers. Ah, taua lena. Faatau i le alofa, faatau i le lagona ma le vaai. Ah, ia faafefega loa le alofa pe afai e te le i fai faatoaga oe ma e totoga se tiapula i lou olaga atoa. Ke le i oo lava oe se ma... E, o le mea lena e iloa ai, e te le iloa se leaga e te le i faia muamua. Ona e lagona ai laia lea, le mamafatu o le, o le avega o le faifaatoaga. Oh. Ia. Taunuu loa ma le tatou vai i o i le numera 1 Triangle Road i ina i Massey i Aukilani. Civil number 1 Triangle Road i Massey i Aukilani i Sifo. Ia, o le tala atu lena, manuia tele le lauga ma le upu folafola a le Atua i le aso a taeao ia te outou le aiga Sa Levi, ma le aufaigaluega totofi i tafa e fia o le kelope aemaise lenei atunuu o Niu Sila ma le tatou aiga i Samoa. Nai tama ma tina matutua, ia, taaui lelei le tino. Ua malulu, sau foi le tau malulu, ia ma aumai lava ia mai ma gasegase o le tau malulu, ia, aemaise foi o le tapenaga a fanau mo le aoga i le vaiaso fou. Ia tele o tatou aiga ma o tatou taitai i le Malo o Samoa. Tatou tatalo pea, tatou tatalo pea. E leai lava se mea faigata na ui mai ai Samoa e le i faaalia ai le alofa o le Atua i mafaufauga e aumaia foi e nisi tagata, e faalogologo i ai isi tagata, e fatu ai le titi o mafaufauga e fai ai se tonu lelei faatasi ma le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua, ona tatou taumulimuli ai lea e ala i le Agaga o le Atua e oo mai ia i tatou o se fesoasoani i le tatou tatalo faatauanau. Aua lava ne i misi magalo ia te oe lena mataupu. E oo foi ia te au. A ou tatalo, ou tatalo ina ia manuia le atunuu atoa. Taitai. Ia tuu ia le mea o le manatu faapito, tuu le faamaualuga, tuu le faasausili, tuu le manatu i le aoao mai atoa o le pule e fai ai lona malosiaga ma lona le manuia, e le manuia ai le atunuu. Finauga uma nei e fai, o le finauga uma o le fia pupule. Ioe. E le faasino ma faapito augafa i se tagata e toatasi. Ae mafua mai i tagata sa pule, ua fafo ma le pule, lea foi ua toe aapa mai i ai. Taumafai lava e fao le pule. Ioe. O le a tatou o e ta le pese a Leiataua Savea e faamanuia atu ai ia te oe. O le pese, le uso e sau ia, ua pau o se mea ua ou mauaina, ia tofa malie ma malie le afenoa ai lou finagalo. Faamagalo se leo o le auauna, tatou feiloai ma ia manuia le Sapati, taitai atu le ola ma le soifua i le vaiaso fou. I le taimi nei, Leiataua, Savea, Seiuli, Peseta, Tamalelagi, Leuluai Alii, Mulitalo, Seiuli, L. Harrington Tumanuvao Lavea. Soifua, alofa tele mo oe, ia maua le saogalemu. Soifua. Faafetai atu ma outou uma i luga o le api o Foliga, the Facebook page and also our YouTube channel. Love you all. Take care. O le timu foi e le muta O fiti lona muenga Ua tofa ai paloi mata Fetilofa'i solo Ua le tau ai lona loto Le uso e sau ia O le vainu lea e te taumafaina Mapu mai e le paogo Le faamalu lea ua e laina Ia faamalieina Pau o se mea ua ou mauaina Faalagolago mai I lou tauau e te mapua. Lagona le fia ai Se 10 sene se i faalava ai A o se atofagu Pe lava ai o se papa mafu Amuia Lasalo Ua filemu lona masalosalo.